Faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le amataina foi o feau ma galuega a le siufofoga o le taeao fou i ana polokalame faaletino i le, mo lenei vaiaso. Ae o lenei aso i le tulai mai, ia o lea ua matau atu ua tea laitiiti le itula e 5. Ua tele foi ina mapu atu e sa usuai i le taeao mo galuega o lenei aso. E tainane foi le amataga o galuega mo lenei vaiaso. Louloua le tau, ia, e pei e faaupuina i tatou a louloua le tau i le timuga ma matagi, e faapea le gaganaina i nisi faaleoga o ua leaga le tau. Ia, e le vaaiga lautele lava ia i lo tatou palefeagai ai ma le Atua i ana meaalofa faasoa mai mo le soifua, ae tainane foi lona faaali mai iā i tatou i le mamana ai o ana galuega sa fai i le foafoaina o le lagi ma le lalolagi. Ia atonu e tatau lava ona o tatou mafaufau foi i nā upu o le gagana e masani ai tatou, ua leaga le tau ona ua timu le aso, ua matagi, ua savili, ua malulu, ua maalilili ai. Ia ae i le alofa laveai lava ia o le Atua i le soifua ma le ola o tatou o tagata, e tatau lava ona o tatou talia ai ana meaalofa faasoa mai, ma o tatou talia i le agaga faamaualalo, tatou te fiafia ai, auā e le i faia fua e le Atua ia tulaga o le foafoaga, o le timu, o le savili, o le matagi. Ioe. E femoumoua'i foi faapena ma fesuisuia'i faapena o tatou faalogona i o tatou tino. Se taimi ua vevela, se taimi ua malulu, e oo mai ai ia i tatou ia faalogona na. A tatou feiloai foi la faapenei, tatou te faafeiloaia o tatou lagona ma o tatou mauli e fiafia ai. Lea la ua tatou tau mai ai i lenei vaega o le aso, i le amataina foi o le auaunaga ma le tautua masani a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia Samoa. Ia, o se taimi avatu se faafeiloai aloaia mo outou uma lava e ua mafai ona mafuta mai ma faafogafoga mai i polokalame o le siufofoga o le taeao fou. E fai se tatou lotu, tatou amata lava, ia, e faafoi le viiga o le Atua ina ua alofagia lou alofaiva a o sa matou galue i lenei aso. Se viiga o le Atua tatou te tapuai ai. Thank you. tatou ifo ma tatalo i le Atua. Tatou tatalo. Mautū i o matou lagona ma o matou manatu le Atua. E aoao ona o matou vivii ia te oe. Matou te faaneeneina foi lau afio. Auā ua na o oe lava le Atua e faamanuina ma faaneeneina, o le Atua o viiga. O le Atua lau afio na e faia lenei aso mo i matou ina ia ola ai. Auā e faaali ai pea lau pule faitoatasi le Atua i mea uma na e fai. A o le faafetai ia te oe le Atua e, e le aunoa lea mai o matou loto ina ua faamalieina i matou i lau tausiga alofa. Mai lava i le taeao ina ua ala e matou mai o matou moega. O kesene ua o matou manavaina o le faailoga o le ola. Ua matou fegaioiai ina ua suia la matou malosi mai le moe toamalie ma le filemu i le pō umavae. Matou usuai le Alii e i galuega e ui ina louloua le tau i le faaaliga o au galuega mamafa, mamana. O le faasoa alofa o lau afio e ala i timuga, faamalieina ai le eleele pe a mitiia. Ia ae tainane foi o le mamā ai o le ea matou te ola ai i le ea e manavaina e o matou pogai isu. Ma ola ai o matou māmā i le ea mamā faafetai. Faafetai ona o le malosi i le mafaufau ma o matou tino na galulue ai. Faafetai i lou faasaoina o i matou mai faaosoosoga. E ui lava ina o matou le lavatia ona tatali puapuaga o faaosoosoga e pai mai ia i matou. A o lau afio o le Atua faapalepale e te faapalepaleina ma e onosaiina o matou leaga ma o matou faaletonu. Matou faafetai foi i lau valaau e ala eseese mai ia i matou. Faaaogaina ai lo matou malosi ma e manu o ia i matou le taimi. Galulue ai manu o ao e pei ona e aoao mai ia i matou i lau tusi sa faafetai. O le matou afe mai la i nei se i faaauau pea ona o matou tautua auā ou tagata mo se viiga o lau afio. O le matou faafetai lea ua e amanaia i matou i lenei auaunaga. E ui lava ina i ai e o loo fanafana mai ma tautosoaina lo matou faatuatua e galueaiina pea lenei vaega o lau ekalesia, ae le mafai ona muitiiti ai le lamepa ma le vavae o lo matou faatuatua atu ia te oe. O mea faigata ia e ono suamalie ai lo matou galue ma lo matou o atu ia te oe, o oe matou te malolosi ai. Faafetai. Le aso ma le faaauauina o a matou galuega le Alii, ia e matou te tapa lava i lau afio, auā e fai vavale lava o matou manatu ma lagona pe a le auai oe lo matou Atua e ala i lou Agaga Paia. Faamolemole le Atua e, aumaia, to maia mo i matou, e le gata i lea o au mea faigaluega, seia o matou faaauauina ai pea lo matou fia aoga mo oe ma ou tagata faafogafoga mai i so o se itu o le lalolagi. Matou valaau ia te oe, i ai ni mea ua faaletonu ai la matou galue ua matou le faamaoni, ua augatā ai o matou lagona le Alii e, pa ua ufitia foi i matou i faaosoosoga a le tiapolo e ala i le ita. Faamolemole le Tama e faamagalo i matou. Ia, tatou faatasi pea ma lau afio i le amataga o lenei auaunaga, seia oo i le taimi e muta ai, pule mai oe. Valaau pea ia te oe le Alii e, ina ia e leoleoina i matou i lo matou o mai ma lo matou toe taliu atu. Ona o Iesu le Alii ma le Faaola, ua ala atu ai la matou tatalo nei. Amene. Alofa o le. Ia, talosia ia ia amanaia mai e lo tatou Atua i lagi na tatou faigalotu puupuu tatou te amataina ai la tatou mafutaga ia ma aga o polokalame e pei ona masani ai le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. A o le faafeiloai e masani ai, ia e faatalofa atu ai i lo tatou atunuu i tupu ma ee o tamalii, failauga, o faleupolu totofi o lo tatou atunuu i outou sa ma outou faigata, o le maualuga e maualuga ai le pule mamalu lea e faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. E le gata i lea, ia o le ituvai o le talalelei ia te outou o Tama Faasau o le lagi, le aufaigaluega paia a le Atua i so o se fata lava o lo o folafolaina ai le upu soifua a lo tatou Atua. E tainane foi o talosaga molia, ia e nono ni manuia aua le soifua faaleagaga o lo tatou atunuu e faafeiloai atu ai i lo outou paia ia te outou o le aiga Sa Levi, talofa, talofa lava. E le gata i lea, ia, o paia o le lautelega o taitai o Malo na lua, ia e faatalofa atu i le agaga faaaloalo, malo le soifua manuia, malo le galulue. Le lautelega o le atunuu o lo o faafogafoga ma maimoaina pea lenei auaunaga i aso faisoo o ana polokalame, matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, talofa lava. Soifua manuia, lagi mama, ia, malo le tauatai i feau ma faiva o lenei aso. E lava le manatu o lea ua atu e la outou faatamasoaliiga, sili ofe foi le aiga tautai ma ua toe foi le tuasivi manusina, ia sa folau i vasa, aua lava se i'a o lenei aso. Malo le galulue, malo le tauatai, ia i faiva tau amata foi o feau masani o lenei vaiaso ua faasavalia. Ua toe a o le aso a taeao, ia ona fanola foi lea o le folauga a Ianuari ia, ae tatou faafeiloai atu i le masina lona lua o le tausaga, le masina na o le 28 lava ona aso. Ioe. Ia, malo le galulue. E faapea foi ona faafeiloai atu i le agaga faaaloalo. Uo e masani ai lenei auaunaga ua mafuta mai, talofa ia te outou uma lava ua mafuta mai, tapuaiga a le teu oloa o lenei auaunaga, le faletua ia Soli, malo le soifua manuia, Mary Gatai, ia e le faagaloina foi le faatasi mai o Lance Abel, o Iese Tupua, le tamaitai ia Katie Crichton Alatimu, Regina Danau, Aiga Aii, ua mafuta mai foi Miriama Loloa, talofa lava, Moli Sao, faapea foi le tamaitai ia Olepa Leo. E faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, faafetai i a outou faafeiloai mai, ia, ae tainane foi o le tatou i ai faatasi ma outou i le amataina o le tatou polokalame masani o le saafi a le faioa i lenei aso Gafua, aso 30 o Ianuari i le folauga i lenei itu o le lalolagi, le atunuu o Amerika o lo o matou tautuaina atu ai lo outou paia. Ua mafuta mai foi ia Aruna Thompson Thompson, ia o Isara Iuta e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, talofa lava. Malo le soifua manuia faatasi ai ia ma nisi ua o latou faaaogaina ia ni apps foi e pue mai ai lenei auaunaga ma o tatou mafuta ai, faafeiloai ma faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Ta atu le pese lenei, ia, e faafeiloai aloaia atu ai ia te outou uma lava, ia, ma alo mai o a outou auauna masani o le soifuaina ma Tuilaepa i le inisiniaina o tatou polokalame, a ua alofaaga mo outou uma lava i le pese lenei. lagi fugalaau, ae a lau suita i le faiva o mafaufau. Talu o lou popole nei te i ua le taulau, taunuu ai le upu ua le au le ilailau. Auē ae se i faifai sau upu, pe tua i ni mala, pe tua i manu, sau funa lau pele, sau masina i puvai malu. Se i inu ane ai tamatai fau. Hey, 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 malie, malie. Lou fiafia ai i le teine pe tua i ni a, ou sa tafaia o te lau a mene i luga. Ae popole lou loto ona o sau tupuaina na. Nei lilo tumau ae aliali na o tuma. Auē ae se i fai mai sau upu, pe tua i ni mala, pe tua i manu, sau funa lau pele, sau masina i puvai malu. Se inu ane ai tamatai fau. Auē ae se i fai mai sau upu, pe tua i ni mala, pe tua i manu, sau funa lau pele, tau masina i puvai malu. Se inu ane ai tamatai fau. Se inu ane ai tamatai fau. O lea ua afa tonu nei le itula e 5 i le taimi foi a lenei itu faa-Pasefika o Amerika, California i Saute, e pei ona o matou galulue atu ai i le aai o Long Beach. Ia, o lea ua ufitia foi ia lenei itulagi i le pogisa ma le pouliuli. Ia, tainane foi o foliga o lenei aso, amata mai lava i le aso ananafi, sau i le po anapo, e le matu le toulu o le timu. Ioe. Ia ona o lo o tatou i ai pea i le vaitau o foliga faapea o le tau i le amataga o le tausaga. Ona o le itulagi lenei e i ai le vasa Pasefika. Ia e osofaia lava i matagi malolosi, o timuga, o lologa. Ia pei foi la ona o lea e faaauau pea. A le vaiaso foi na se i mavae atu nei, ia na o tatou mautala ai ia i tulaga o timuga uiga ese e pei ona molimauina mai ai e nai o tatou aiga, o la tatou vaai atu i luga o ata i le Facebook, ia ma le YouTube i le atunuu o Niu Sila. Toatele o tatou tagata o lo o afifio ma papaaao ai. Ia e faapena foi la i lenei aai o Kalifonia o lo o matou i ai i lenei vaitau. O tulaga la ia aua a tatou mafaufau ma o tatou manatunatu i le gagana ma upu tatou te talanoa ai i taimi faapenei, ia, o upu lava na ua masani ai. E le ni upu fou faatoa fai i se tupulaga taulatalata mai. Nei o upu a ua loa ona ou te fanau mai au ia i le lalolagi nei, ua ou manino i mea i le faitauina o uiga o mea. Ia, o upu ana, timuga loa, ua leaga le kau. Ia e pei e faaupu faapena e tatou le timu, pogisa, matagi, e leaga. E tatau lava ona o tatou mafaufau lelei i ai. Leaga e moni lava o upu ua loa ona fatu mai ma tau tatala ai o tatou tagata o upu na fafatu e o tatou matua anamua, anamua lava. Ae a tatou mafaufau loloto ane lava i ai, e leai lava se finagalo o lo tatou Atua na ia faia ai se mea ina ia leaga. Faamata e a lou finagalo i lea lagona? Auā mai lava i le uluai aso, e i ai lava le upu mulimuli lena i ai i se faiupu, ua silasila ane o ia, ua lelei. O le a la so tatou lagona i lo tatou faapea ane, timu, mu, a, tetele matagi, ma ua asaasa tagata i vai, ua tataf, ua tatafe vaitafe, galuā ma souā le tai, ua sousou le gataifale. E, o le a se manatu aoaotetele o nā mea iā i tatou? Ia, ona o lagona ia o le tagata, e pei e faapena lona natura. E leaga e a tetele timuga, tetele lologa, e ono fano ai lava le soifua. Ioe. Ia lea foi la e lipotia mai lea faalavelave i Ausetalia. Ia e tiga ona vaai atu tagata o la e soua ma galu le ia le gataifale i le sami, ae o ae e tafafao ma taeele ai. Ia o le faalavelave la lena. Le uiga fia taele la lena ona alu atu ai tafea, oso atu ai la le isi tamaloa e laveai mai ae oti ai. E pei la o tulaga na e mafua ai ona faapena le lagona ma talanoa ai tatou o tagata, faaali ai o tatou manatu, ua leaga le tau. Ona o le a i ai foi se tasi se mea e tupu ma aliali mai ai e fano ai se soifua o se isi. Ia, e le o mailoa lava po o fea o taoto tonu ai ia le uiga o ia manatu. Ae a o tatou o ane lava i le Atua ma Lana foafoaga paia, o lena toe faamanatu mai ai ia i tatou uluai laina o aso taitasi na fai ai lea mea ma lea mea, ma le laina mulimuli e faaiu ai galuega na faia i lea aso ma lea aso. Ia o lena tonu lava, ua silasila ane o ia, ua lelei. O lona uiga la, e faapea mai le tagata a timuga ma tutupu mea faapea, ua leaga le kau. Louloua foi le, ia, e ese le leaga o le kau o lenei aso. Ae tatau lava ona o tatou mafaufau loloto. Tatau lava ona o tatou mafaufau loloto i ai. Leaga e le i faia e le Atua se mea ina ia leaga, ma ia fano ai foi se soifua o se tasi. O lo tatou lava uiga lea, o lo tatou ola faatamala foi lea, e mafua ai ona tutupu mea ia i tatou. Ia, lologa na le lua vaiaso talu ai na tau le matu ai le timu i California, leaga ia nofoaga e ua solo mai mauga, lofia ai fale, tafefea taavale, maliliu tagata. Ua le o toe i ai nei ia po o le a se isi faaopoopoga o tagata ua maliliu. Ia, ae o tulaga o faapogai faapea, ou te faamoia ai lava tala a le tamaloa o Donald Trump. Tele le tupe e maua e California ae alu le aoga. Alu le aoga. Ta vaai atu nei la i le tatafe o vaitafe. Ioe. O lea ua toe amata le isi timuga, o lea foi e sau lapataiga o le tau e atoa foi lava lenei vaiaso o timuga. A ua leva ona tatau ona fai ni faatanoa vai tetele e pue ai le vai e fesoasoani ai i le lamala a Kalifonia i tausaga taitasi uma. Ioe. A o lea e leai. Ta vaai atu i le tatafe o vaitafe. Pe fia ni afe o kalone sa tatau ona pue ma faamautu stoa le i totonu o se dam. A lea leai se mea. O le isi vaega na au i ai ia le manatu o le tamaloa o Donald Trump. Ia, e i ai le fuafuaga a taitai o lenei state o California i se ituaiga nofoa afi o fausaga o aso nei e sau mai luga i le taulaga i Sacramento e tau mai i inei i California i Saute. Taofi e le tamaloa. Avage tupe na e fai faalelei ai ia ni fuafuaga e aua ai ne i toe tetele ni eka o eleele e mu i le taimi o le taumafanafana ia te outou California. Le foi la na lapatai mai ai foi i lena vaitau, fai se fuafuaga i le fia o o tagata agai i nofoaga maualuluga, ae afaina i timuga ma o lea e tupu, o lea e tupu. E i ai lava nai lape foi o sina foi taitai, lea na aveeseina ina ua uma lana 4 tausaga, ina ua gaoia le palota a lenei atunuu, faatogafalea ona fai. Ia, a o lo o olaola mai pea ona lagona ma ona manatu ma ana fuafuaga, o lea e vaaia le moni o na mea. Leaga o le 17 e maliliu i le 2 vaiaso talu ai i timuga ma lologa, solo mai mauga, tanumia ai fale, ia, o lena. Leva ona tatau ona fai ni fuafuaga i ni nofoaga lelei e agai ai tagata po o ni vaega foi e poloka ai le solo mai o le palapala pe a oo ina mamafa timuga i lea taimi ma lea taimi i amataga o tausaga. Ae leai lava se galuega o fai. Faalogo atu foi la i tala aave mai i Niu Sila. Ia, o nisi foi ua taumatemate po o a uiga o ia ituaiga, o a uiga o ia timuga. Aua e malie le faamatalaina o timuga ia na lologa ai ma ia Aukilani i Niu Sila. E fai mai le faaupuga, se pei ni mea foi e sasaa mai. O a la ia mea? O lona uiga, o se ukavai sa i luga i le lagi, ua o age agelu sasaa mai i luga o Aukilani. E malie lava le faiga o lagona ma manatu o tagata e faatalanoaina ai ni mea ua vaaia ma ua tutupu. Ua taata ai na faamatalaga. E pei ni mea e sasaa mai i lalo. Ia, ua maua foi la le ituaiga timu fou lea ua maua mai Niu Sila. O timuga sasaa. Pei ni amoga vai foi lea ua saaki age i luga o Aukilani. A o pau lava, ona ua pau lava ua mafiafia foi ma tele faaputugao i luga ae tonu o lea vaega ma lea nofoaga o Niu Sila, ia ua mafua ai la ona loloto faapena ma matautia le vaaiga na vaai ai timuga e pei ona outou timuia ai i nai aso ua mavae atu. E matautia. Ae aua ne i gaee ai fua ia ni lagona ma ni manatu, ia e aliali mai faapea ane foi, pei se mala le mea lea ua tupu ia Niu Sila. E le i leva ona faamavae atu le isi Minisita, faamavae atu ma le Palemia, ae sosoo mai ma timuga saaki mai, pei ni mea e saaki mai. Ia, e leai. Aua ne i galo le faafetai i le Atua, ona ua tutupu tonu ia mea i o tatou aso. Ua faatepa i ai lau silasila ma lau tagai. Ua e molimauina lea ituaiga timu ua ese mai nai timuga e tele talu ona e soifua. Aua ne i maluelue ai le faatuatua, a ia o tatou lagona le loto faamaulalo, faafetai i le Atua, ona ua tutupu ia timuga ua faaupu e tagata e pei ni mea e saati mai, ia, a o e soifua ma ua e silasila ma tilotilo tonu i ai. Tatou mafaufau faapena. Ae aua ne i ai ni lagona faapea, e pei ni mala nei mea ua oo mai i lenei vaitau. Ioe, e matagofie lava lui ua i ai tatou i le amataga o le tausaga. So o se vaega lava. A o tatou liliuina la timuga e pei ni mea e sasaa mai. A o tatou liliuina la i ni faamanuiaga mai le Atua ua ia sasaa mai ia i tatou. E le se mea faaletonu le mea o le timu. E ui ai ina faigata ona asaasa ma laasia, e ui ai ina i ai foi nai tulaga e pagatia ai. Ae tatau lava ona o tatou faapea ane, o manuia e foai mai e le Atua. Faasusuina le laueleele, e aoga mo mea eseese, e le gata o laau e toto, e fua lelei mai e tausi ai lo tatou soifua. Ae aoga foi e toe tutupu ai nisi minerale fou i le moa ma le manava o le eleele, ina ia tele se goto o le vai i lalo, ia, auā le ola o mea o lo o i totonu o le manava o le eleele. E fesootai mea uma na fai e le Atua. E fegaoioiai ai i ina lona agaga e tutupu ma ola ai pea mea na ia faia. Ia, e aua tatou te fefevavale ai. Feiloai atu i le mafuta mai o le tamaitai ia Luatapu Bradford, ia, e faapea foi ia le tamaitai ia Amelia Faamoana Joey, Falefitu 7, ia, o le foi la ua mafuta mai le tamaitai ia Losa, ia malo lava le galulue, malo le soifua manuia, faafetai i lo outou faatasi mai. Ua toe 15 minute ona ta lea o le itula e 6, ia, avatu foi se isi pese lea, ia, aua la outou faafofogaaga i lenei taimi. Ua oo mai le itula sa ou faatali i ai, ua lagona lou fiafia, aua ua ta faatasi ai. Ua tuu lou loto atoa, o oe o le la o Samoa. O lou alofa mo oe e le uma, e tumau pea seia oo i le iuga. O oe ma au ua tasi, o lo silasila mai le lagi, le lalelei oe o Samoa, ua naunau i ai lou loto atoa. Lou ola ma lou malosi, e mo oe. Molimoli atu pea auā lau fita faafogafoga Samoa. Faafiafiaga au faipese sui fifiloi. Ia auā lava foi le faanofogofieina o outou finagalo ma lagona i lenei foi aso. E anoanoai lava mea na tutupu foi i lenei aso i le talafaasolopito o le lalolagi. O le isi mea matautia e faamauina pea le talafaasolopito o le lalolagi na tupu i lenei aso, aso 30 o Ianuari, ia, ona o mea na tutupu i le faigamalo a Initia i ona po ua mavae, tele tausaga ua i le o lo o faamauina i le 17 seneturi. Ia na tutupu ai ni mea matautia i totonu o le aiga tupu foi sa taitaia le faigamalo a Initia i na ona po. Ia, e faapea la, na toe fesuiai ai e le tupu o Initia i lena vaitau. 1849 le tausaga. Ia faapea na toe fesuiai ai e le tupu lena ia tulaga foi o le taitaiga e ni tupu po o e autovaa atu e taitaia le faigamalo a Initia. Ma e o lo o manatua pea i le talafaasolopito a lena atunuu ia le suiga lea ona e pei e foliga mai ua amata ai ona matuu mea sa taofiofia mai e taitai sa i ai i lea atunuu i le tele o tausaga ua mavae, anamua anamua lava. E ui lava la ina manatua pea la e oo mai i lenei vaitau ia tulaga foi na i ai le suiga lea, ia ae e pei o le isi lea atunuu o lo o laualuga pea i le tele o le tagata mativa o lo o i ai. E i ai lava le vaavaai foi le mau o lo o i ai, e i ai fesuiaiga o mea, e i ai le fesuiaiga o mea o le soifuaga. E pei e aliali mai ai se vaavaai atu agai i Malo e pulea le lalolagi i lea taimi ma lea taimi. Amata mai lava i le tele o tausaga ua mavae e pei ona silafia, tua atu o le pulega a Roma, seia oo mai lava ina pulea e Roma le lalolagi. Faasolo mai lava, ia, le fealuai foi a le alii o Alesana le Sili. O le uiga lava lena o le tagata na te fia umia le faaiu lena o le sili. Ioe. E moni lava e lelei i sina taimi, ae o le a le tumau ai pea. Leaga o le a taumafai le tagata e faoa le upu lena o le sili o se tofiga maualuga e i ai le le na te e tatau i ai. Ia na iu lava ina fao le pule a Alesana le Sili. Ia na sosoo mai foi lea ma le taimi foi na tautaua ai Peretania tele ia. Pei ona i ai le siusiu lena o lona faaliliga o Peretania tele. Ia, ae amata ai ia i le upu i le latou lava gagana Great Britain. Le foi la ua pei e oo mai i lenei vaitau, ia, o lea e pei lava e fai lava si maualuga o pasene o Amerika i le malosi o lo o i ai i lenei vaitau. O le a le tumau pea, e i ai lava suiga o mea. Le foi la e faalialia mai, ia, o le a i ai foi se vaitaimi e tulai mai ai ia Saina, Initia. Ua oo foi la i le atunuu lea pei ona mafua ai ona taua mea na tutupu i lenei aso 30 Ianuari. Ia tulaga la ia. E moi lava la na i ai suiga na amata mai i ina i le vaitau lena, 1849. Ae pei e foliga mai o. o lo o faatumauina pea le faamanatuina ma ona e pei na suia mai ai i ina pulega faatupu na o latou taofiofia le tele o tamaoaiga o le atunuu mai lona faasafua atu. Sa tele ai lava ina milionea le au milionea latou ia. E pei o amata mai lava i aiga tupu sa i ai ona po o le afuafuaga mai o Initia, faasolo mai lava, ia ma latou aumea o latou aiga. Ae ina ua tulai mai la ia i lena vaitau, ia ona suia loa lea. Seia oo mai lava i nei ona pou. Ia ae e i ai lava mea e pei e foliga mai e le o atoatoa lelei, ona o lo o tumau pea le mativa o tagata o le atunuu. Tatou talanoa foi la i malo malolosi o lo o i ai i lenei vaitau, ia se i o tatou tulimataia pea, ia o tatou tulimataia pea. Leaga e tele lava faamaumauga o mea faapea. E i ai foi nisi ua latou taumafai e toe momono i ai ni a latou vali mai faamaumauga ua loa ona i ai. Ia ae o le faalavelave la o faamaumauga fou ia ua tele nei i lenei vaitau, e pei e tau sau ai ma faamaumauga foi ia faavaloaga e ono fefe ai lava le lagona o le isi tagata. Ioe, ua talanoa ai foi la valoaga faafatu e tagata i le taimi foi lea o le amaketo. E moi lava a tatou o mamao laitiiti atu i tua i valoaga faaamaketo, ia, e le tatou te tau lava i tusitusiga a perofeta. Ae pei o lea la ua kau i ai ma nai vali a le au perofeta fou ia e manatua, o lo o i le Tusi Paia lava valoaga i aoaoga e uiga i mea ia o perofeta. Ia o le a le loloto tele se talanoa i ia tulaga, ia, ina ne i faamanualia ai foi finagalo o nisi o ekalesia ua o latou faaaogaina upu ia i o latou tulaga tofi, faaaloalo tele foi i ai ma faamamalu i ai. Ia, ae mo mea na tutupu i le aso lenei, ia, o le tulaga lena. E pei ona i ai le suiga o le tatou matau ia Initia. Ia, o Initia ia e pei e faapena. A o isi ia tagata maualuluga lo latou aoaoina i le lalolagi ma lona talafaasolopito. Tatou matamata atu foi la i mea tau la ia Initia. Ia, e tele lava ina tau faafefe Saina i le isi taimi, i lo la va tuaoi ma Initia. A o le mea moni lava, e moni ai lava le vaai a tagata lautele o lo o taumulimuli ma mataituina ia tulaga ia o gaosiaina o mea tau matautia i le lalolagi. Lena la e faapea mai ai lo latou manatu, e palaai lava Saina ia Initia. Ia a mafaufau la i ai, i le tulaga o lo o i ai ia le aumaina foi i fafo o mea tau matautia o lo o iā Initia i nei ona po, ia na tatou vaavaai lea i le tala ia Alesana le Sili. Lena lava na iu na fai ai le ata tifaga, atonu e manatua e nisi. A asa a asa lava le fealuai a Alesana le Sili, ia amata atu ai i Sasae Tutotonu, faasolosolo agai i luga i le Up North, sau agai i lalo. O fea na fano ai le matautia o Alesana le Sili? Ia e silafia lelei lava. Na avaga loa le manatu i le teine Initia, uma i gā ma lona gaugau e pulea le lalolagi. Ia e pei e faamauina faapena ia le tatou vaai, ia a o lea la ua oo mai i le aso 30 o Ianuari i lenei tausaga, i lenei, ia a la e 31 i Niu Sila, Ausetalia ma Samoa, a o lo o leaga pea le tau. E tatau foi la ona faamauina faapena i Niu Sila. O le aso, po o le aso 28 ea, i Niu Sila lena na taua mai ai timuga, ia, e faaupu faapea, e pei ni mea e sasaa mai. Sasaa mai fea? E manaia ae i ai se faaumaga o le upu lena. Ia tatau foi ona ona i ai ni faamaumauga a Niu Sila mo ia mea. Lea ua mafuta mai Saio Sila, ia, o le tamaitai ia Talo Bailey, talofa Sis Bailey. Malo lava le soifua manuia. Afioga ia Toomata Pula Leota, talofa, ia, malo foi le soifua manuia. Faafetai i lo outou faatasi mai. Lea ua toe o nai sekone ona ta lea o le itula e 6, ia, faaauau pea faafiafiaga aufaipeso i Filoi. They get like you, you got a girl, me oh my, oh. They got a girl, all the hero down the bayou. They see all the sweetest one, me oh my, oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. They put girls found in those places buzzing. Again, folk come see on by the dozen. Dressed in style, they go hog wild, me oh my, oh. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, and Philly gumbo. For tonight, I'm gonna see my share of meal. Take guitar, feel for a jar at the gale. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Settle down, far from town, get in the beat. And you catch all the fish in the bayou. Swap these months by bomb, what's new? Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, and Philly gumbo. For tonight, I'm gonna see my share of meal. Take guitar, feel for a jar at the gale. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, and Philly gumbo. For tonight, I'm gonna see my share of meal. Take guitar, feel for a jar at the gale. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, and Philly gumbo. For tonight, I'm gonna see my share of meal. Take guitar, feel for a jar at the gale. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Faafiafiaga le susuga le cowboy Samoa, le alii ia Sam Chukun, ia, e pei ona faafiafia atu aua lo outou mafuta mai i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso 30 Ianuari 2023. 3 minute tea ai nei le itula e 6, ia, mo i latou i lenei talafatai o LA, ia faatasi ai ma Orange County, ia, afai a o tau sailia ni vaega foi o oloa Samoa, o a lava ni tulaga o lo o mafatia ma tau sailia e faamalie ai le finagalo saili. Ia, mo i latou uma la e taulalata nei i le aai o Anaheim i ina i le 311 West Lincoln Avenue, o lo o i ai i ina le Paradise Supermarket and Store. o se pisinisi foi o se tasi o tamalii o lo tatou atunuu, ia le afioga ia Leatuivaoalii Crystal Asoau, ma lona faleoloa lena e te maua ai so o se oloa o mea tau Samoa lava. E maua ai ia mea taulima i ona i vaega eseese, mea taulima e teuteu faamatagofie ai le itupa o tamaitai, tinā, ia, ma so o se ituaiga kenge lava. Ia faapena foi ma le itupa o alii. Maua ia fugalaau eseese mo sei o tamaitai. Ia o ulapua i ona vaega eseese, o tautaliga e gaosia mai ia i mea o le siosiomaga o lo o i lo tatou atunuu, o fualaau eseese ia e fai ai teu mo falesa, isi vaega faapena. Ia o le itupa o alii, ia o aloa, ia faitaga, pule tasi mo tamaitai, ia e maua uma i ina i le Paradise Supermarket and Store. O le auaunaga lea a le Supermarket and Store e tatala mai le Aso Gafua tapunia i le afiafi o le Aso Faraile. Faatoa toe tatala foi lea i le isi Aso Gafua, ia ma alu ai pea faapena le auaunaga a le kamupani lenei o le Paradise Supermarket and Store. Ia, e le tau faailoaina, ae e lelei lava lou afio i ai ma e talaaao i ai, silasila ma e iloilo totoa i ai, ia i vaega e lelei uma lava mo le faamalieina o le finagalo, vaega e gaosia ai taumafa, ia ma ituaiga taumafa eseese e maua ai. E le o maua ai ni taumafa vela, na o vaega e te faatau ai i ina, ia ona ave lea i lou maota po o lou laoa, ia e faavela lelei ai. Ia, valaau ane la ia le faafesootai ane ma talanoa ane i le afioga ia Leatuivaoalii Crystal Asoau i le numera o le telefoni 714 553 8570. Toe faafofoga mai le telefoni te maua i ai le afioga i le Tamaitai Pule o le 714 553 8570. E le gata foi la i le faleoloa lea o le afioga ia Leatuivaoalii, ae o lo o i ai ona maota tetele ana e fa, ua taua o le Crystal Rooms and Board, e tausia ai le au senior citizens, tagata ua matutua, le au matua tausi, ia, e fa maota tetele a. So o se ituaiga tagata soifua lava i so o se lanu, i so o se gagana, o lo o tausia ma le faautauta lelei ma faapelepele lelei e le afioga ia Leatuivaoalii i totonu o lana auaunaga lea. Ia, e ona o i tatou o le au Samoa foi lea e pele ia i tatou o tatou matua. Ae afai lava o tausailia se nofoaga lelei mo le matua tausi o le aiga i lenei vaitau, ia, aua ne i lagona foi na le faapea o la ua ave tiai i o. E leai leaga e i ai taimi e tatou te pisi ai. Ioe. Ona e pei e taotaomia faaiuga faapena o tatou Samoa, ona o le tatou agaga matua tausi, tausi matua. Ia, ae i ai lava taimi e pisi ai. Leaga e tatou te le o ola i Samoa, soifua i Samoa. O lea ua tatou i lalo o le saisaitiaga i le pule a le taimi ma le nofoaga i lenei vaitau. E fai la o galuega, polokalame a tamaiti o le aoga. Ia, ae a toe sau loa la i ai ma le fono o le mafutaga a tinā, ia po o aogasiva a le aualofa, ia mea faapena. Ia, ona le ano loa lea i le matua tausi. A o i la i le Crystal Rooms and Board, e le faamaumauina e le afioga ia Leatuivaoalii se taimi lava e tele ina mafuta i ina e mo le tausiaina o tagata matutua o lo o i lalo o le faamalu o lana auaunaga. Ia, mo nisi lava la vaega e ono talatalanoa i ai, ia, e lelei lava le sii o le telefoni, ia ona lau loa lea o fesili, ina ia manino malamalama lelei i le auaunaga a le Afioga ia Leatuivaoalii. Le telefoni e pei ona tauina atu toe faafofoga mai, telefoni e te maua i ai Leatuivaoalii Crystal Asoau 714 554 8570. E le gata foi la i le auaunaga lea a le Afioga ia Leatuivaoalii, ia ae o le maemae lava foi o nisi o alo o le atunuu, auala foi le soifua fia tautua pea mo le atunuu. Ia, o lo o i ai le isi oloa Samoa lena i le aai o Carson i California nei, LA California. Ia, le faleoloa lena o le Samoa Poasa Store. Ia, e te maua i ai taumafa vela i ituaiga taumafa eseese, kuka manogi, e ina'i i le faalifutalo, lololo, ia, ae tainane foi o le talo ua uma ona faavelaina pe le gagana faafaigofie pe talo tao. Maua ai ma le palusami lololo, o faausi, o na le tau o le piasua, le pei ua tau e tatou i aso nei o le pisua, piasua le igoa o le taumafa Samoa. Leaga e pei ua avea foi ia le omai i fafo nei i mea ua kasui ai foi ma igoa o meaai Samoa. Ia, o le kokoesi, o le vaisalo, o le faausi, faausi talo, o le faausi esi, piasua, maua ai pani popo, o le falaoa vela, falaoa Samoa, o keke puaa, o German buns, pai ma half moon pies, ia, ma le anoanoai lava o mea eseese, ia, e te maua i ina i le faleoloa o le Poasa Store i lalo o le taitaiga a si ona alo lena le susuga ia Juna. Ioe. Ia, oloa tuuapa o so o se taumafa, ia, e aoga mo taumafa tuuapa ua masani ai o tatou tagata. Amata mai lava i le 6 pauna pisupo, 3 pauna, sau i le 12 aunese, sau i le pisupo pauga, ia, i so o se ituaiga pisupo. Maua ai ia supukeli, o pilikaki, po o apa eleni, ia, i so o se ituaiga lava. Aemaise lava la le tama lololo, ia, o le tama o apa samagi. Maua ai foi pata mai Niu Sila, ioe, ia, o le tulaga ai ua silafia uma, le nofoaga, ia, e tele foi nisi auaunaga, nisi foi o alo o le atunuu, o latou faleofu, ia, ma mea taulima eseese, ia, o lo o i totonu o lea maketi i ina i le aai o Carson, ia, i luga o Main Street, ia, ma se Boulevard. Ioe, ua silafia uma, ia, afio ane ma tala ane aao e te talitonu i ai, ia, i le lololo o le faalifu o tuna, ia, o lo o faatauina mo le paia o le atunuu i lea aso ma lea aso. Nei vaitaimi o le louloua o le tau ma timuga, ia, afai lava ua amata ona faaletonu ai lau taavale o lo o i ai i lenei taimi, ia, ma ua e mafaufau e suia lau taavale i lenei vaitau, ia, mafaufau ane la i le auaunaga a le Performance Auto Sale. Ioe, o se faatalavale po o le car dealer e fesoasoani tele, ia, mo i tatou, mo tatou tagata Pasefika, Samoa, Toga, Fiti. E le amanaia pe i ai se faaletonu o le mafaufau o le susuga i le alii pule, ia, pe afai e le lelei ou credits. Aua o le isi lava lea vaega e pei e augata ai le tagata Samoa e alu e faatau taavale i le dealer, ona e faapea e le lelei ana credits. O le performance auto sale la, ia e le afaina ai lea tulaga. Po o le a lava le malepelepe ma le masofasofa o credits, e le faitauina e le susuga ia Ike, le susuga i le Alii Pule. Pau lava le vaega taua ia Ike, ia o le vaai mai e i ai ni faamaumauga e faamaonia ai o lo o i ai se income lelei ia te oe. I ai ia sau teugatupe i se, o se faletupe lava. Taavale anagata, taavale lelei, taavale le muli i le isi taavale. Ia, a faapea la e te fia asiasi i ai i le nofoaga ma le aai o lo o i ai le Performance Auto Sale, ia, o le address 11540 East Whittier Boulevard, Whittier, California 90061. Toe faafofoga mai, 11540 East Whittier Boulevard, Whittier, California 90601. Ia pe faafesootai ane le susuga ia Ike Manda ia i le telefoni o le ofisa 562 695 6900. Toe faafofoga mai, telefoni o le ofisa 562 695 6900. Ia po o lana telefoni feaveai, lana cell phone, 909 632 6561 mo se taavale lelei anagata le muli i se taavale auā lenei vaitau. Afai o faaletonu lou mafaufau i lau kamupani insure o lo o i ai, o le First Financial Security, ia ua iloga foi lana tautua, ma e tulaga ese foi lana tautua ma ana policies ia i lenei vaitau. O lo o galueaiina e nisi foi o tamalii o le atunuu, ia le company insure lena o First Financial Security. O le latou product o le IUL po o le Index Universal Life, ma le latou faamanuiaga o e soifua pea e mafai ai ona e toe faaaogaina au lava tip, au lava tupe a o lo o e soifua pea. E eseese mai ia mai nisi company insure. O kamaga ia e alu au tupe i le taimi lenei e le mafai ona e toe faaaogaina. A o le First Financial Security la, ia e mafai ai ona e toe talosagaina aemaise vaega kupega se i fai atu ai ia lenei vaitau. E faapena foi la pe afai ua tele tele le mau faalavelave ua tau le sao lelei ai le manava, ua i ai le faaupuga foi lea a tatou ua tau mai luma tau mai tua. Ia sau loa i le faaupuga lea ua i ia ua faapulou mai lalo elieliaga i lalo, ia faapulou mai luga elieliaga lalo, ia i le mau faalavelave i lenei vaitau. Fai la ona e faafesootai ai ma mo tupe mo faalavelave faafuasei i le latou cash value. O i latou foi o lo o i ai a latou gasegase tumau, e pei o le fatu, o ua afaina ou kidneys, faaletonu ia le toto, maua i le toto maualuga ma le suka, o a lava ni ituaiga gasegase le pipisi o lo o poia ai oe i lenei vaitau o lou soifua, ia aua e te popole. E mafai lava ona faatalatalanoa ia ma o latou taliaina oe i totonu o la latou auaunaga. Ia mo nisi la vaega e faatalanoa atili ai pea, ia ma malamalama ai i tulaga o le auaunaga lea a le First Financial Security. Ia valaau ane le susuga ia Ratami Fatilua. Ua ou le iloa mai, ua ou le iloa po ua foi mai le kaaga a Ratami mai Samoa. Ia o lana telefoni feaveai 971 303 4732. Po o lona faletua ia Suri, ia i le 503 328 4649. Toe faafofoga mai, le faletua ia Suri Fatilua 503 328 4649. Susuga ia Ratami Fatilua, 971 303 4732. Ia, ma e le o i ai lava se manatu matou te tuulafoaia le faalauiloa atu pea o le aoga o le vai lenei o le Asia mo soifua o so o se tagata lava. Ioe, o le mea moni lava, it's a supplement e le mafai ona kiuaina ai se mai, se gasegase, but o le tulaga maoae o le Asia, pe fia tausaga ua le mafai ona toe galulue mai ai cells o lou tino. Once e ke kaumafalia ai loa le Asia, e toe faaola uma mai e le Asia ia selula na o tatou tino. A malolosi uma la cells na o tatou tino, ia ona tuumamaina foi lea o gasegase o loo poia ai i tatou i lenei vaitau. Ia, le Asia ma lona aoga, ia tatou agai i ai. Ona o i tatou a Samoa e pei e tosogata le talitonuina o mea faapea. A ua tatou iloa lelei ma malamalama lelei i le afaina tele o tatou tino ma aemaise ai o tatou totoga i fualaau a saienitisi ma fomai i lenei vaitau, ua fai ai a latou pisinisi i le soifua o tagata. A ua manaomia la se Asia, ia, valaau mai, faafesootai ane le telefoni 562 370 062, fesili mo le faletua ia Soli Ulale. Suafa o le faletua, Soli Ulale, i le telefoni 562 370 062. Aua ne i galo, koko mai le motu tele i Salafai, $10 i le koko, manogi lelei. Koko ua uma ona faamagoina lelei, uma ona tui faa-Samoa, e le tele tele se penu koko e te taumafaina. Ia, valaau ane foi la ia le faletua ia Soli, pe afai o lo o fia maua ia sau koko Samoa mai lo tatou atunuu. Ioe. Ia e moni lava o lo o i ai foi nisi o le paia o le atunuu o lo o latou gaosiaina lea taumafa i inei. Ia ae o le agaga lava e mafua ai ona lau mai, ia o lo tatou fia fesoasoani mo tatou faifaatoaga koko o lo o i lo tatou atunuu. O le mafuaaga lava lena, ia e ui lava ina le maua ai se seleni foi ia a le afioga i le Faatonu ma lona faletua o lenei auaunaga, ia ae le uma lava le fia agalelei ma le fia tautua pea mo tatou tagata i Samoa. O le mafuaaga lena, ia o le saga utulau mai pea o koko i nei. Tele koko o lo o totoe, ia, $10 i le pepa koko. Faamalieina le finagalo i le manogi ma le susua lelei o le koko mai lo tatou lava atunuu. Ia, telefoni lena e faafesootai mai ai, fesili mai mo sau koko Samoa, 562 370 062. E le o toe mamao uma lenei masina, faagasolo mai Fepuari, oo i lona aso 11. Ia o le a seiina ai i ina le bingo raffle a le Faalapotopotoga Atoa o Samoa Inc USA. Ia o le faaauauina pea o lana aganuu, ua avea o se aganuu a lenei auaunaga, le siufofoga o le taeao fou, e tainane foi o le Faalapotopotoga a le Atoa o Samoa Inc USA mo alo ma fanau o lo tatou atunuu o lo o lailoa i le sailiga foi o se ai o lo tatou atunuu e ala i taaloga faava o Malo, le Rugby Sevens. Ia o le aso 17 la o le masina o Fepuari i lona itula e 6, ia e amata ai si a matou tamai fiafia, ia ma tovā ai i le seiina o le faamoemoe lea. O o le bingo raffle, auā ia le fia aoaoina mai o seleni a le community o lo o agalelei lagolago mai i le matou faamoemoe. Ia, na ona o matou saili faapena, a o mai ia i matou ma faaputuina tupe, a o le mea moni lava, ia o le tupe uma lava a tatou. Ia e pei ona outou silafia i tausaga e lua ua mavae sa o matou faia muamua ai foi, ia lea faamoemoe e le i ai lava se sene apa ua o matou tuua, ona e matou te matatau i Tulafono a le na faia Tulafono uma lava o lo o i lalo o poloaiga a lo tatou Atua i le lagi. Ia, ma le isi vaega, e matou te le lavea ma auai i tulaga o manatu na e matou te faaaogaina se igoa o se faalapotopotoga po o se autaaalo a lo tatou atunuu. Matou te le fia faaaogaina foi le malosi o tama fanau faapelepele a le atunuu o lo o misia o latou aiga ma latou fanau, o matua, o faifeau, o le nuu ma le atunuu, ae ofo le ola e foai aua le igoa pele o lo tatou atunuu. Matou te matatao e faaaoga nā mea e saili ai ni a matou tupe. O le mea moni lava lena, matou te fiafia ai pea e fai. Auā ana faapena ona o matou faia muamua, ailoga o toe mafai ona fai i lenei taimi. Peitai ane vaega e, o taimi ua mavae e faalua ona o matou faia, o le faatolu lenei ona o matou, o le lagona lena o lo o i ai matou, ina ia maua so matou aoga. Afai ua faaletonu le iuni lakapia Samoa e totogi lelei ia tama fanau a le atunuu o lo o tui lo latou soifua aua le fia tautua i lo tatou atunuu e ala i taaloga, ia, o le mafuaaga lena o le sii o lo matou lima, matou te fia lagolago e ave se tupe e tuu lelei atu ai i o latou aao, auā e le o se taui o lo latou tautiga, a o se meaalofa ina ua afea laueleele o lenei atunuu, ia, a o lo o i ai ni Samoa e mafai ona tuu atu i ai sina meaalofa faapena. Excuse me. O le pō la o le aso 11, ia o le a fai ai si a matou tamai fiafia i le falekalapu lena o le Brothers Bar i le Aiukatina. Ia, a i ai lava la se Samoa ua lagona lona fia lagolago i lea faamoemoe, ia afio ane, afio atu, tala atu aao, ia tatou fiafia faatasi ai i lea afiafi, ia ma seiina ai le tatou bingo raffle lena, aua se tuufaatasia o se tatou tupe, ia e tuuaao atu i lima ma aao o taitai malaga, susuga i faiaoga, ia ae tainane foi o le paia o tama fanau a le atunuu o lo o i le autaaalo. Ia, o le lagona lena, e mafua ai lava ona o matou faagaeetia pea ma fiafia e fai lea aganuu, matou te saili ai se manuia mai o tatou tagata i inei, ia matou te tuua i ai i o latou aao lo outou gapatia, ia ma lo outou milumilusia ma i tatou uma lava, ia matou te le tuua se seleni. Ioe, matou te le fia faataitai i nisi foi, ia ua o latou faaaogaina sese igoa o le au lakapi, ia tainane foi o le malosi o tama taaalo, ia aua le sailiga o ni o latou manuia. Ia, o O lea lava foi pō, ia, ae lumanai ai i le isi vaiaso, i le 20 ma le 21. Pei ona outou faafofoga mai, ma tuufesili ane se tasi e masani ona faafogafoga ma ua'i lelei mai lana faafofoga i taimi o faaaliga o pisinisi o lo o sponsor ina ia lenei faaauaunaga. Pe aisea ua ou le faalauiloaina atu ai le isi pisinisi a se tasi foi o alo o le atunuu sa avea foi ma matou sponsor. Pe aisea? Ia, ona o lenei. O le kamupani ua taua o le J&H Retail Sewing sa faatautaia ma puleaina e le tamaitai ia Jolene Asia. Ia, ua amia lona soifua e le pule faitoatasi a lo tatou Atua. O le mafuaaga lena, ia ua le o toe i ai i totonu o le lisi o pisinisi ma sponsors e faalauina atu. Ia o lea la o le a alo foi la ia le atoa o Samoa USA ia mo polokalame taumavae mo si o matou uso le tuafafine, ia ae tainane foi o se tinā i lenei faalapotopotoga o le atoa o Samoa Inc. USA. Ia, i aso ua fuafuaina, Fepuari 20 ma le 21, ia ua i ai le tofa ma le moe i le paia o aiga. O aso na o le a lufilufiina ai le taimi taumavae mo le tinā, o le tuafafine, o le uso. Ia ae tainane foi o se sui auai o lenei faalapotopotoga o le atoa o Samoa Inc. USA. 20 ma le 21 o Fepuari, aso o ona toe sauniga. O le a i se taimi, ia, ona toe fofogaina atu lea o lo outou paia i nofoaga, ia, ma taimi o aso o le a faatulagaina, ia, e tauosiosi ai, ia, ona toe sauniga ae le i faamavae ma taumavae atu, ia, i le taimi o lona falelauasiga. O le aso 20 ma le 21 o Fepuari, ia, o le a tauosi ai ia taimi taumavae o le faletua, o le tinā, tuafafine ma le uso ia Jolene Asia, ia, o se sui auai o lenei faalapotopotoga, ia tainane foi o se tasi foi o main sponsor lenei auaunaga i le J&H Retail Sewing. Ia, o le a faalauiloa atu lava ia taimi o ona toe sauniga, ia, auā lo outou paia ma lo outou fita faafogafoga mai. O lea ua toe 28 minute ona tā lea o le itula e 7, ia e faatalofa atu i le faatasi mai o Fuiava Manu Tupou Taito, faapea foi le susuga ia Pita Sila, ia, o le uso ia Paul Sminko. Malo faafetai tele i lo outou faafeiloai mai, malo faafetai le faatasi mai. Le pese lenei mo outou, ia, o e faatoa toai taunuu mai ma maua mai lenei auaunaga. Te manao ni mea tiga pe afai ai toe uma i lou sa nei tuu faapo e vagai le faatofa. Ae fai mai nei, you love me today. Ae fai mai nei, you love me today. Afa o sou lagona ae maumau ai o se ola pe afai ai o taliga tatali i sou alofa o te le toe manao se i oo taeao alofa mai nei lou sau mamao aua o taliga o le fili o lo tafafao. Ae fai mai nei, you love me today. Ae fai mai nei, you love me today. Ae fai mai nei, you love me today. Ia o lo o molimoli atu pea faafiafiaga ia lo tatou kaupoe, kaupoe Samoa le susuga ia Sam Tukiuga. Ia ona ua manatua foi lea upu, aua e e peiseai o le nonoina mai e tatou o le upu faa-Peretania o le cowboy, o le cowboy. Ia lena la e faa-Samoa e tatou o le cowboy. Cowboy Samoa la, e tele ai no tatou maua i lalo i totonu o toganiu, ia, ma faatoaga a le Westec i aso ua mavae, le Westec. Cowboy Samoa na. Ia ae malie foi lava la aga a nai alii. Ui a kekeu mai e muliga le cowboy moni lava a Texas ma aai faapena sa tele ai ia o lenei atunuu. Ia ae lea la e pei ua toe taua mai la le upu lea o le cowboy ina ua tulai mai foi lea alo talavou o le atunuu ma ana foi sikaili e faatino ai ia le momoliina o le feau o lo o momoli atu e pesega. Tele lava i faatuga faa-country music, faatuga e masani ai le au cowboy, ia, a lenei atunuu, ia o lo o pese ai le alii lea o, ia o se mitamitaga foi ina ua amanaia si a tatou kaupoe Samoa lea, ia i se tasi foi o Country Festival Music a Australia. E seasea ona seivagana ai ia nai alo pepese a lo tatou atunuu na soifua ane i Niu Sila, e pei o i ina tonu e vave ai ona oo i latou i le high level o le faatulagana o musika foi a ia atunuu. Ae seasea lava se local musician po o se local singer sa tatou ona oo i le level lea. Ia e faafetai foi i lea alo o le atunuu i lona filiga foi, lona maemae. Ia, o le mea, o le itu fiafia la ina ua tofu ia le tatou tama pese lea i totonu o le lio lea. A foi o i totonu i ina o lo o i ai le au atamamai i musika. E le gata la o le faatonutonuina o le leo, ia e mafai foi ona aoaoina ai ma le taina o laau. Ia pe oo ai lava foi ina lelei ai ma le nota, faitau nota a le alii o Sam. Ia ma avea ai lava, e le i taitai le soifua o le susuga i le alii pese. taua ai ina ne i vave vaai le mafaufau o le alii e fai sona aiga. Ia ona i ai loa lea o ni nai faafitauli e lapelapea ai le taumafai pea. Aua o le isi lava lea faaosoosoga malosi i ituaiga folauga i le luluti mai o faamanuiaga, ae o le a le mafai ona oo tele i le loloto o faamanuiaga ia, pe afai ae vavevave le faaiuga a lana susuga i le alii pese cowboy i tulaga ia. Leaga e kainage lava o la e fai le koneseti ma la e pese, a o lenei lava e tou atu i tua le faletua. Kope ia ngā mea e sau ka oo o la e, o lagona na, ae talosia. Ia o lo o eva pea le alii i le laufaumalu, faaauau pea lana taumafai aua le meaalofa a le Atua ua avatu. A o le tulaga pito sili lena ona taua ma lelei. Lea ua tofu loa i totonu i i, o le taimi lava o le vaai loa o ni tulaga e ono tapue ia ma atiae lelei ai ia le faatinoina o le taleni. Aua e i ai lava le isi ituaiga, aemaise lava ia ituaiga cowboy faapea. E i ai foi tagata pepese faapena, e seasea ota faalogo foi lele e tele ni tagata e maua ai le ituaiga leo lea. E mafai ona faaoolo mai tele i lalo, ia ma agaigai lava i luga. Ia, a ta faalogologo atu nei la i le ae mai o fatuga a le susuga ia Sam, e pei e tele lava ina e fiafia lava le alii e ausi mai lalo ia le oolo lea lona leo. E pei o i ina na vave ai lava ona tulei i luga le gaua'i o le faafofoga ma le faalogo a tagata i ana fatuga. Ae a aoaoina lelei la e le au atamamai e ituaiga leo faapea ma le usuina e tatau ona usuina ai se pese, ia e ui ina e oo lava ina aoaoina aua le taumafai oe e faasosoo oolo. Ituaiga mea faapena. A le o lena pe faapea mai, faasosoo la i i au oolo ma. Ia lelei ona aoaoina, lelei ona fuafua lelei, ia ona ausia lava lea o le tulaga maualuga. E talosia e le o vave fai se faapogapoga a lau tama. Aua o le isi lava lena, o se mea lelei tele foi le vavevave i ai. A o le tulaga career lava lea ma le level lea ua i ai nei, ia, o se faalavelave tele. Ma e pei lava o se maea foi lele e alu le tagata a o la e tosotoso mai tua, ia le tapa tautali atu a le faletua. Ia ua na o ni nai vaaiga faalemafaufau i ai, ae pule lava Sikafu nei i le la o lona vaa. I te i ua faafofoga mai le alii pese faapea, ia, o le a le tou feau i ai o lea ua fia fai sou au toalua. A tatou mafaufau i ai. Ia, ae mo tua atu la o i ina, e le i ai lava se tama pesi ua a Samoa ua faalogo atu o fealuai i sana special jet. Sana private jet foi lea. Ae taimi lava lenei, ka vaai atu ua fealuai mai se tama pese tatou i sana vaa faila. A o le mea matautia la lea ua oo i ai ia le taumafai foi a na tatou tama pese. Ia tama pese a tatou ua tai 200 ma ona tupu volumes o latou, a o la e faatupasi lava. Fai atu ai foi. Tulaga na o lea e i ai tatou. Ioe. Ua tai 200 ma ona tupu, toeitiiti 300 volumes a le isi tama pese. Ia, masalo ana oo mai lava i lenei vaitau o taufai ana le puega o CD, ia manu ua tele ma anoanoai ni CD ua fou o tatou faalogo i ai i lenei taimi. Ia, a lea ua faigofie. Ae o le tulaga la e talosia o lo o aua o lea ua pei ua faigofie le pueina o pese, le record ina o pese i lenei taimi i luga o le YouTube. Talosia a o lelei ai ni faamanuiaga a nai alo ma fanau pepese i nei taimi. Ae o tulaga na e tatau lava ona o tatou mafaufau loloto i ai, ia aemaise foi o se tama ma se teine o fuafua e alu la i le kalegi lea, aua ne i faia foi lea faapea ia 2, 3 tausaga se tautaua foi gale e faamaliuliu ai i le maketi ae la e muliauloa le vaai ma talanoa atu tagata. Leai, e tatau lava ona vaai mamao i se isi tapulaa e ausia e o tatou tagata pepese. Ia, masalo pau le tagata tailo i ai ina ne i le lava lata vaavaai solo i luga o le upega tafailagi. Ae pei e pau le tagata tama fanau a lo tatou atunuu, e ui lava ona o se alii afatasi e tatou, ia ae o lona maemae foi i tulaga o taaloga sa i ai, ae tainane ua oo lava i le ooooga o mea tetele foi a lenei atunuu ua i totonu o le au aiga o alii ma tamaitai faiata tifaga i Hollywood. E pau lava lena o le tagata foi lea ua ta faalogo atu ua alu lava ia i lana private jet, fealuai ai. Ia na o se alii lea o Dwayne Rocky Johnson, le grandson o se tasi foi o tamalii o le tatou atunuu i faagatama o piiga i taimi ua mavae, susuga ia Fanene Peter Maivia. Ia, ae e ao lava ona tatou tilotilo foi i nisi tama fanau a lo tatou atunuu o lo o i ai i lenei vaitau, ia, o lo o taamilo solo i atunuu mamao o le lalolagi i le faiva lea o le pese, musika, e pei ona nonofo mau ai i Europa nisi foi o a tatou tama pese foi lea, la foi le ituaiga faatuga lena. Ia, talosia ia. Ae o le mea taua, ia aua ne i vaai pumoomoo i latou i lo latou manuia ua i ai, ae faasafua le alofa aua aiga. Ia o le a ta atu le pese lea, ia se i mavae ai foi Faue, ia ona faamaea atu lea o tatou faaaliga faapisinisi, ia ma nisi foi o faaaliga e ao ona fofoga i ai le tatou atunuu. Oh. Ia, o lena sa outou faafofoga mai i nisi foi o fatoga tuai, nisi foi o aufaipese ua silafia uma e lo tatou atunuu, le Polemite Express, ia ma le latou faafiafiaga lena e pei ona outou faafofoga mai i ai. O lea ua toe 9 minute ona ta lea o le itula e 7. Ia, o nisi o faaaliga o maliu o ona o nisi foi o uo mamae a lenei auaunaga, ia, e faalauiloa atu ai le agaga faavauvau ma le agaga faanoanoa, ia le tuua ai o le mafutaga faalelalolagi nei, ina ua amia e le Atua le soifua o le tinā, le tuafafine, ia, o le uso foi, ia Ualesi Mosooi Joyce Epenesa Tuioti Mariner. Ona toe sauniga o le a faia lea i le aso 3 o le masina o Fepuari 2023, o lona family service lea. Public viewing o le itula e 4 i le aoauli. O le family service, ia, o le itula e 5. Aso 3 o Fepuari 2023, o le a faia ai ona sauniga faaleaiga. Ia, o le itula e 4 ua faataoto mai e le polokalame a le tamā, le nofo a alo, ma paia o aiga na lua, o le a faia ai lona viewing. Ona amataina lea o lona family service i le itula e 5 i le afiafi. Ona toe tofa ai lea o lona tino maliu, seia aulia le aso 4 o Fepuari, o le aso toonai lea, 2023, o lo ona toe sauniga ia. O le a amataina lona sauniga mulimuli i le itula e 10 AM i le taeao, i le malumalu o le Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata ai i lana uarota e pei ona auauna ai, o lo o i luga o le 5151 Orange Avenue, Cypress, California, 90630. Ona molimoliina atu ai lea o lona tino maliu i le fanua maliu mo ona toe sauniga e lagomau ai, ia, i le fanua maliu i Cypress Forest Lawn Memorial Park i Cypress, California, 90630. Tuua o le Malo, le amia ai o le soifua o le tinā, le tuafafine, le pele i le finagalo o le tamā ma le nofo a alo, o le paia o le Ekalesia, aiga na lua, ae tainane foi o uo ma e masani o le faletua ia Ualesi Mosooi Joyce Epenesa Tuioti Mariner. O ona toe sauniga ma aso e faatinoina ai, ia, e pei ona fofogaina atu. Fepuari 3, 2023, o ona sauniga faaleaiga, o le viewing, o le a faatinoina i le itula e 4. O le family service, o le itula e 5. Ona po ai lea o le po ma tofa ai lona tino maliu i le fale maliu, seia aulia lona aso toa Fepuari 2023, o ona toe sauniga mulimuli ia. O le a faatinoina lava ia i le malumalu o le uarota o le Ekalesia e pele i lona finagalo, le Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata Ai. I le tuatosi 5151 Orange Avenue, Cypress, California, 90630. A maea ona sauniga ia, ona molimoli atu lea i le faniu maliu o le Cypress Forest Lawn Memorial Park i le aai o Cypress lava i California mo ona sauniga mulimuli ia ma lago mau ai i lona fanua maliu o le a taoto tumau ai seia oo i le gataaga. E faasilasila atu foi i le agaga faaaloalo le tuua ai o le Malo e le auauna a le Atua, le susuga i le Toeaina ia Andy Leavasa. O le sa seei i le tofi o le faifeau toeaina o le Pulega Kalifonia Tutotonu. O aso ua faatulagaina mo ona toe sauniga. Fepuari 25, 2023, ua atofaina o ona sauniga faaleaiga lea. O le a faatinoina lava i le malumalu o le Ekalesia sa galue ai ma pele i o la finagalo ma le faletua. Ekalesia o le Vai o le Ola, EFKS, i le tuatosi 5420 Clark Avenue i le aai o Lakewood, California, 90712, i le 3 PM i le aoauli. Ona tofa ai lea o lona tino maliu, seia aulia ai Fepuari 26, 2023. O le a faia ai ona sauniga i le malumalu o le Ekalesia sa galue ai le susuga i le Toeaina ia Andy Leavasa, Vai o le Ola, EFKS, i le itula e 10 i le taeao. Sauniga lea a le Pulega Tutotonu. O le a faatinoina i le itula e 3 i le aoauli. A maea lea, ona tofa ai foi lea ma mapu atu lona tino maliu, seia aulia le aso 27. O le aso tuupoina lea, o le a falelauasi ai le susuga i le toeaina. Funeral service, o le a faia lava lea i le malumalu o le Ekalesia na galue ai i tausaga e tele, le Ekalesia a le Vai o le Ola. Amataina le sauniga i le itula e 9 AM. Ona molimoli atu ai lea o lona tino maliu i le faniu maliu o le Forest Lawn Cemetery i le tuatusi 1500 East San Antonio, Long Beach, California, 90807. Faniu maliu o le Forest Lawn Cemetery 1500 East San Antonio Drive, Long Beach, California 90807. Tuua ai o le Malo, ina ua faamanavaina e le Atua feau ma galuega sa lailoa ai lana auauna. Sa fita ai i tausaga e tele, ina ua ofo lona soifua aua le feau ma le galuega a le Atua. Valaauina ai e galulue mo le faletua ia Losi i le Ekalesia o le Vai o le Ola i tausaga e tele. Peitai ane, ua pule lava le finagalo faitoatasi a le na faia mea ina ua amia le na faia. E le na faia le soifua o lana auauna. Le susuga ia Reverend Elder Andy Leavasa, ina ua taumavae atu i le soifua o le auauna i le lalolagi nei. O ona sauniga mulimuli taumavae o le amataina i le aso 27 o Fepuari 2023 i lana Ekalesia sa galue e pele i lona loto ma lona finagalo, le Ekalesia o le Vai o le Ola i le Io Clark Avenue, Lakewood, California. O le a faatinoina ai ona sauniga faaleaiga i le itula e 3 i le aoauli. Ona toe molimoli atu lea o lona tino maliu i le fale maliu e tofa ai i lea po. Seia aulia le aso 26 o Fepuari lava 2023. O ona sauniga ia o le a faatinoina i le malumalu o le Ekalesia lava o le Vai o le Ola i le itula e 10. Malolo ai mo sina vai malu, ona soo ai lea ma le sauniga a le pulega tutotonu i le itula e 3 i le aoauli. Maea lea ona tofa ai lea o lona tino maliu i le fale maliu, seia aulia le taeao o le aso 27 o Fepuari 2023 o ona sauniga taumavae ia. I le Ekalesia sa galue ai le malumalu o le Ekalesia o le Vai o le Ola, e amataina i le 9 i le taeao. Ae maea ona sauniga taumavae i totonu o le malumalu na galue ai i tausaga e tele, ona molimoli atu lea o lona tino maliu i le faniu maliu o le a lago mau tumau ai le fanua maliu o le Forest Lawn Cemetery i le tuatusi 1500 East San Antonio Drive i le Aio Long Beach, California. Faia i ina ona sauniga taumavae ma lago mau ai, taumavae ai ma le auauna le susuga i le toeaina ia Andy Leavasa. E i le agalelei o le Atua, e maua ai pea e le faletua ia Losi ma le nofo a alo. Paia o aiga na lua, aua Paolo ma Gafa, i itu tetele ma itu taulagi, e tainane foi o le paia o le Ekalesia. Ina ia utuina e le Atua loi fofoga maligi, le leo o le tagi ma le faanoanoa, ona o le auauna a le Atua ua i ona aao ona o lana valaau paia. Faamaise le Atua, faamafanafana le Atua. Maua pea le loto tetele ma le talitonu faatuatua i le Atua, auā o Ia na ia foai, o Ia foi na te toe aveese. Ma ia faasilisiliina pea, faamanuina pea le suafa mamana o le Atua soifua. O lea ua 5 minute tea ai nei le itula e 7. Ia, o faaaliga faapisinisi ia aua kamupani agalelei o lo o sponsorina lenei auaunaga le siufofoga o le taeao fou. Ia, tainane foi nai faaaliga ia e pei ona fia fofogaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu. Ona ta atu le tatou pese lea a maea, ia ona outou faafofoga loa lea i tala mai lo tatou atunuu i Samoa. E. Faatalofa atu Atamu a le siufogo o le taeao fou mai Apia lenei foi itulā. Na maeu le tali malo ma le lagolago a le Ekalesia Metotisi i Satapuala i le Aso Sa ananafi, tatou molimauina ai le faatumulia uma o nofoa o le malumalu, e le gata i le afioaga lava latou ae o malo asiasi atu a le Pulega o Turisi a Samoa ma latou tamaitai tauva o le Pasefika. O le lotu Metotisi i Satapuala na amata aloaia mai ai le polokalame o le vaiaso atoa a tamaitai mo le tauvaga tele i le po o le Aso Faraile o le vaiaso nei. Ua malaga atu ai i Savaii i le vaa o le 8 i le taeao analeila ma latou asia le maota o tinā ma tamā matutua i le mapu i Pulotu e faatino ai le ava o le feiloaiga ma faasolo ai le asiasiga i le nofoaga o gaosia ai siapo i Savaii, ae o le vaitaele i Vailoa Palauli le afuaau. I le afiafi nanei e fai ai ia faataitaiga le Stevensons i Manase, ae fai malologa ane i le po ananei i le faletalimalo o le Lagoto i Fagamalo, ma toe faasolo ai le asiasiga i le mataaga o le lava i Saleaula a taeao, ma tuli ane ai vaa o le 12 mai Savaii e toe taliu mai ai i Upolu nei i le aso a taeao. O le afiafi o le Aso Lua, i le ta o le 6, le faaafe a le Taitaifono i le Friendship Park. O le Aso Lulu e asia ai le maota o tamā ma tinā matua i Mapuifagalele i le 9 le taeao. Aso Faraile, taavale teuteuina i le ta o le 9 le taeao. Ae po loa tauvaga tele i le faletaalo i Tuanaimato amata i le 7 i le afiafi. E 4 motu o le Pasefika ua mafai ona gafatia mai le tauvaga o lenei tausaga talu mai le 3 tausaga ua tuanai ona o le faamai tele o le Koviti. I le sauniga lotu ananafi na auai atu i ai ia tausala o Solomona, le lalelei o Amerika Samoa, le lalelei o Nauru, le lalelei o Papua New Guinea ma le tamaitai Samoa. O le uma ane o le sauniga lotu ma faaafe ai e le Ekalesia Metotisi mo le toanai, e le gata o le tausala ae o latou auaiga ma faafeao, ma faauma ane ai ananafi i le faletalimalo o le Taumeasina e faatulaga ai numera o tamaitai tauva. I nisi o tala e faatoa amata ai ona valaau mataupu tuua ma mataupu fou a le Matagaluega o Faamasinoga i le aso, talu mai le tausaga ua tuanai. Pau galuega a le Faamasinoga sa faatino o tapenaga o lona lotoifale, ae o le aso foi lea e tatau ona amata aloaia ai lona ofisa sili filifilia, le Susuga Papali'i John Taimalelagi. Ma o le tausaga fou lenei o le a amata ai ma galuega a le Faamasinoga i ona suiga fou vaega e 3 ua faamaonia mo le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ae o le Faamasinoga ma le Faavae. O mataupu valaau i le aso e faatulaga ai aso mo Faamasinoga e aofia ai faipule e toatolu o le HRPP ua savali ese e tusa ai ma latou aiatatau, ae o se manuia o latou itumalo e pei ona saunoa i ai. Ma isi mataupu e fia o le a valaau ai i le aso mo aso faatulagaina e faamasino ai, e le gata o galuega a le Faamasinoga Maualuga ma le Faamasinoga Faaitumalo, ae faapena foi le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma lona Peresetene le Afioga Alesa Tele Rapi Vaai. O le Afioga i le Minisita o Tupe, Mulipola Anarosa Ale Molioo na saunoa e tatala aloaia le Ofisa o le Fono Faavae o le itumalo o Vaimauga 3 i le Aso Toonai. E lata i le 100 taitai ma totino matutua o se vaega o le itumalo na auai e lagolago le faamoemoe ma auai atu i ai sui o le Malo i Minisita ma Sui Minisita, ae o faafeagaiga e faapaia le ofisa ua maea. Na tamua le sauniga o le faafetai ma le faapaiaga e le faafeagaiga o le itumalo i Vailima le Susuga Salafa Tasi, ma tatala aloaia ai e le Afioga i le Minisita o Tupe, Mulipola Anarosa Ale Molioo. E faamoemoe le manuia o le itumalo pe a lelei ona lufilufi lima lelei e le faipule, le Komiti o le Fono Faavae a le itumalo ma le aufaigaluega e fesoasoani mo atinae talafeagai a le itumalo. E tele luitau, ae ia loto tetele ma faamoemoe i le Atua e manuia ai faamoemoega uma. Ia faamanuia tele le Atua i lenei galuega. Ia fai ma punavai e puna mai ai manuia ma le sosia o atinae eseese ina ia manuia ai aiga, ekalesia, nuu ma le itumalo. Ma ua tatala aloaia ai nei le ofisa a le itumalo Vaimauga 3 mo lona faaaogaina. O le Tala o le Tupe o le Galuega po o le $200,000 muamua lea na faamautuu atu i itumalo e tapena ai o latou ofisa ma totogi, ae o le aufaigaluega e toatolu ma alauni o le 15 o le Komiti, saunoa i ai le Susuga Veatauia. Manatu ou te le fia alu i le vaa o Faalaeo, mai e pisa le ao pisa le po. Ou te le fia folau foi i le vaa o Laulu, aua na fai mai na tagisia ia moto ni figota se tele. Ou te le fia pei foi o meto tagivale, aua na tagi ia alo e fia fau sana fale ia lau i ula ae pou i toa, ma faufau i aa o le aoa ae fai mai o le au tufuga i moa. A ou faapea, Manatua lenei taeao na liugalua i matagofie le saunoaga ua pau mai i lana Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe, Afioga ia Mulipola. Sa le faigofie lena vaitau pei ona silafia foi e le tatou Malo aemaise lava sui usufono o le HRPP ina ia taumafai ia ogatasi foi ma taiala ma faiga faavae aua le faatautaiga o le poloketi lenei. Ae ui i lea, na fale lava i le fale o le Atua le finagalo o le alii faipule ma ua alu alu suaga o le vaatele, ia ma finagalo malie, ia o le a faamaopoopo loa le Komiti. A o le Komiti lenei a Vaimauga 3 lena e silafia, fetogiai faasoi o loi o faasoi faasoi tuaoi, ia featofai faaniu o tuaoi, ua le alu i luga alu i lalo, o le matua umi lava fai fefaloaiga, na feaveai e peau o tala ma galu upu, ae ui o lea, ua alu alu suaga o le vaatele, ia lea ua iga, ia ua tasi lava le faamoemoe lea ua tino, ma e le toe i ai foi se masalosalo, o lea ua tu le Ofisa o le Vaimauga 3. Lea foi la ua talaaa mai afioga i sui o nuu, ia aemaise o sui tamaitai ma le paia o le tatou itumalo, vaeatu le susu o le Taitai o le Sauniga ma afioga i Minisita ma le mamalu o le Malo, ia, fai ia tatou tala foi a Seepa, Mona, se ua sili le mea ua ou vaai ai le mea na ou faalogo ai, lea ua outou silasila ua tu le faila. O le tau o le galuega lea i le taimi nei i lona tino lava ia, ia, e $129,000 na alu ai, ia ma nai tālā e faaopoopo i ai. E le i tuua la i ai ia le anofale, ia ou te le taua atu foi o le mea lena a le tagata. O le uma ane o le faapaiaga o le ofisa ma tufatufa atu ai loa ia koko totō i le aofia na auai ae o pepa o fatulaau. I nisi o tala o le vaiaso nei e tatala i ai le avanoa mo sui tauvā i le palota laitiiti a le itumalo o Vaimauga 3. Ua faaalia faalauaitele mai e le Ofisa o Faiga Palota le amata tatala ai o le avanoa i le Aso Tofi o le vaiaso nei mo sui tauvā ae faamuta i le 12 i le aoauli o le Aso Faraile aso 3 o Fepuali. O le palota laitiiti e saili ai sona faipule ina ua maliu le Susuga Papalii Niko Lee Hang sa tauavea mai le nofoa o le itumalo i nofoaiga e fia ua tuanai. E na o le tasi le tamalii o lea itumalo ua faamautinoa mai, le Susuga Veatauia Faatasi lona toe taumafai mai mo le nofoa. O le Susuga Veatauia sa tauvā mai lalo o le fua a le Vaega Faaupufai a le FAST i le palota tele o Aperila 2021, peitai e le i manuia. O lana tala e tumau lava lana lagolago i le faigamalo a le FAST, lea o le a toe taumafai mai ai mo le taimi lona tolu mo le Palemene i le nofoa o lona itumalo. O le aso 27 o le masina fou o Fepuali le palota laitiiti a Vaimauga 3. Le siufofoga o le taeao fou mai Samoa ma Natamua i lenei itula, faaopoopoga i le aso a taeao. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Apia lenei foi itula ma Natamua. Ua taofia ai mo le taimi nei le sapalai o fuamoa i Amerika Samoa le Sunshine, ae se i tau faamalie le maketi i Samoa nei. I le faatalanoaga ma le pulega o le Sunshine Eggs i Samoa nei, ma taua ai le taumafai o le kamupani fuamoa e faamalie le sapalai ma oka mai Amerika Samoa, ae o lo o tau faasoasoa foi fuamoa i Samoa nei. I le lipoti a le Samoa News mai Amelika Samoa o taua ai le taofia o le uta o fuamoa na avatu i Samoa e le vaa o le vaiaso talu ai, ae o faia i ai se faatalanoaga. O lipotia mai na taofia i lalo o le poloaiga a le sui o le USDOA i Amerika ma faatonu e faatamaia lena uta. Na fesiligia e le Leitio Polenesia le pule o le Sunshine Eggs i Samoa, le Afioga a May Frankie, i lea tulaga ma ia saunoa, o le vaiaso talu ai na oo mai ai le logo i le mataupu lena peitai e le o mautinoa pe aisea ua faafuasei ai ona tupu. Ae na uma loa ona saini le MOU po o le Maliega Faapitoa i le Va o Samoa a le Atoa o Samoa ma amata atu ai foi ona faatau atu a latou fuamoa i Amerika Samoa. E le o se uta muamua lea ua avatu i Amelika Samoa e pei ona ia saunoa. I lipoti mai Amerika Samoa o lo o fuafua le fono a le Komiti Faapitoa e taga'i ai i le tulaga o le avatu o fuamoa i Tutuila ma tapa ai se kopi o le maliega po o le MOU na saini e le Atoa o Samoa e avatu ai oloa e pei o fuamoa ma aano o manufasi e pei o povi. I faamaumauga o le mataupu lea, na saunoa ai le Afioga i le Palemia o Samoa, le Afioga Fiame Naomi Mataafa i le taimi na saini ai le feagaiga le MOU taumeasina i aano o manufasi pei o povi, o le a avatu ai o se faataitaiga mo se taimi e mataitu ai lona tulaga faaauau. Peitai, o le faatau atu o fuamoa i Amerika Samoa lea na saunoa le pule o le Sunshine Eggs, na faataga mai loa e le MOU na saini e le Atoa o Samoa i le tausaga talu ai, ma amata ai loa foi ona faatau atu a latou fuamoa i Tutuila. I le faatalanoaga lava lea a le Leitio Polenisia ma le pule o le Sunshine Eggs na ia taua ai, e leai se mea o i ai, aua e le o lava foi a tatou fuamoa i inei. O lea lava e tau faasoa le fuamoa, e ui lava o oka na aumai i Amelika Samoa e le o mafai ona sapalai uma. Na ia saunoa na aumai le tala i le vaiaso talu ai ua fetaui lava, aua e le o lava fuamoa i Samoa. E na o le tasi lava pe lua taseni e mafai ona faatau e le tagata. Faamaonia mai e le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, le Afioga a Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, ina ua tatou fesiligia i le taofia o fuamoa atu i Samoa mo Amelika Samoa, ma ia taua e le o i ai se faaletonu o tupu. Ae o le faaaliga mai le Konesula o Samoa i Tutuila, le Susuga Fata, i le sootaga ma le Sui Faatonu Sili o le Matagaluega o Faatoaga a Amelika Samoa ma faailoa mai i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, e faapea ua release uma i tua fuamoa na avatu i Samoa. Ae o le fuafuaga e taofi mai mo le taimi nei le sapalai a le Sunshine se i faamalie maketi i Samoa mo se taimi ona toe faaauau ai lea. Ae o lo o faasolo pea trials o le Atoa o Samoa po o a mea e faalelei mo le agai i luma. Ua faamalolo le tumau ai nei le Ofisa Sili o le Matagaluega o Pisinisi Alamanuia ma Labour, Pulotu Lyndon Chu Ling, ma le Sui Ofisa Sili Lagolago o le ACEO o le Polokalame o le Labour Employment Export Programme, le LEAP Division, le Susuga Tofilau Matthew Alesana. Ua faamaonia ai e le Kapeneta nā suiga o taua i luga. O le faaiuga a le Kapeneta na ia avatu ai le avanoa i le Komisi o Tagata Faigaluega a le Malo, le PSC, e fai ai lana suesuega i lea foi vaega o le AMCIL, sootaga i le LEAP po o le Labour Employment Export Programme. O manaoga o le Tulafono le Public Service Act 2004 ma mataupu e tatau ai a le Malo i ana aiaiga, o le PSC e faia le suesuega ma lipoti vave i le Kapeneta mo sana faaiuga. Fai ai le suesuega i le malaga a le RSE o le aso 15 o Ianuari 2023, na le amanaia ai le faaiuga a le Kapeneta e taofia ai malaga uma a le RSE mo se taimi le tumau, ae se i iloilo le lipoti a le Komiti. O le iloiloga o le lipoti ina ia toe vaai i aiaiga o limataitaia ai le polokalame o le RSE, e le gata i le RSE i Niu Sila ae faapena foi tagata malaga atu i Ausetalia. Ma ia mautinoa e talafeagai aiaiga o lo o ave i atunuu o o latou tagata i le polokalame lea, ma ia lelei foi ona vaaia fanau a Samoa o lo o o ai i lalo o le polokalame. Saunoa ai foi le Afioga i le Sui Palemia, Tuala Iosefa Ponifasio i se faatalanoaga ma le Talamua i le uma ane o le Kapeneta i le vaiaso nei. O mataupu faatalanoa e aofia ai le malaga a le RSE o le aso 15 o Ianuari 2023. E ui o faaiuga a le Kapeneta e taofia le tumau malaga a le RSE se i uma ane le iloiloga o le lipoti a le Komiti. Tele mea aoga na maua mai lena faatalanoaga e pei ona ia taua i luga o le lipoti e toe faaleleia atili ai le aiaiga mo tagata uma e mulimulitaia ona o le tele o faitioga ma faasea mai tagata sa faigaluega ma isi o lo o galulue ai pea faasaga i le polokalame a le RSE i Niu Sila ma le Labour Mobility Australia. Na afua ai ona faia le faaiuga a le Kapeneta e taofia uma malaga mo le masina o Ianuari 2013, seia faamalieina uma mataupu o aafia ai tagata faigaluega. O le faaiuga lea a le Kapeneta na laga ai foi lauga i totonu o le Fono mai faipule o le Itu Agai, ae na saunoa lava Tuala i le Palemene o le faaiuga a le Kapeneta e taofia malaga ia Ianuari ae se i toe taga'i le Malo i mataupu o lo o aafia ai tagata faigaluega atu i Samoa i tausaga ua tuana'i e oo mai nei. Peitai na mulimuli ane iloa e le Kapeneta le alu lava a le malaga i le aso 15 o Ianuari, saunoa ai Tuala o lo o faia i ai le latou suesuega ma faia i ai se faaiuga i le taimi talafeagai. Ua faaaoga mai e le Taitai o le HRPP, Tuilaepa Sailele Malielegaoi le Harmony Agreement o se vaega o le latou lui faasaga i le Fofoga Fetalai o le Palemene Lio Papalii Taeu Masefau ma le Loia Sili a Samoa. I le lipoti o le talamua o le faamaonia ane e le Loia o Tuilaepa Dr Harrison ina ua valaau ai lea mataupu i le Faamasinoga. Na tau atu e Dr Harrison i le Faamasino Justice Lesatele Darrell Clarke, o le a avatu le latou molimau o se tagata e i ai se silafia i le faamatai Samoa faatatau i le Harmony Agreement na saini i le va o le HRPP ma le FAS i le taimi o mau faamasinoga i le uma ane o le palota tele o le 2021. Ma e i ai foi se molimau lona tolu e tulai mo le mataupu lava lea, ma o le a faila foi ni faamatalaga faatatau i le faasalaga faasaga ia Tuilaepa ma Lealailepule mo le 2 tausaga e le fono ai le Palemene, ma ia talosagaina le Faamasinoga mo le fai ai o lenei mataupu i se taimi vave. Ma ua faailoa atu foi e le Faamasino, o le a faia foi se taimi e tau atu ai i le itu tali e fai ane sa latou tali i le ala o mea. O le faasalaga 2 tausaga o le Taitai ma le Failautusi a le HRPP, fautuaga a le Komiti po o le Parliament's Privileges and Ethics Committee. Le siufofoga o le taeao fou mai Samoa ma ana atamua i lenei foi itula se faaopoopoga le aso a taeao. Siufofoga o le sui o le tatou auaunaga, le siufofoga o le taeao fou o lo o i Apia i Samoa, le afioga ia Leilua Amesene Tanielu, ia ma le tolaulauina mai ia o le mautala lava o mea ua uma ona tutupu. Ia tainane foi o mea o le fou lava le tutupu. Ia ma nisi foi o vaega o le a agaigai e tutupu. Ia, momoli atu le agaga faafetai Leilua pe afai o e maua mai ia le tatou auaunaga i lenei aso. Ia e tusa ai foi o le fita, le gapatia, e le gata o tala na momoli mai i le aso ananafi, ia lea foi ua auina atu faatasi ia ma lou gapatia i le aso. Aua lava foi le logopuialiiina o lo tatou atunuu, ia mo la latou fita fia faafogafoga ia i tala mai lo tatou atunuu. Momoli atu ai le agaga faafetai e avea ai le leo ma sui taumolimoli, e momoli atu ai le agaga faafetai o le Afioga i le Faatonu ma le Pulega, ia aemaise foi o le saofaiga a le siufofoga o le taeao fou i lenei aai o Long Beach LA California nei, ia e tusa ai o lou lailoa ma lou gapatia, e tainane foi o le soifua auauna, soifua tautua, aua le paia o lo tatou atunuu i so o se vaega o le lalolagi nei ua oooo atu i ai ia le matagofie foi ma le logo lelei o le auaunaga. Ia, e saga foai pea e le Atua le faamaoni o le filiga, ia tainane foi o le fiafia e tusa ai o le ofoina atu o lou soifua, aua le foi lea vaega o le tautua aua lo tatou atunuu. O lea ua 29 minute tea ai nei le itula e 7, ia, o le vaega mulimuli o le tatou polokalame i lenei po, ia o le a tatou agai ai, ia pe a maea le pese o le a taina atu, ia e faafeiloai atu ai nisi o le paia o le atunuu faatoa mafuta mai ma maua mai le tatou auaunaga i lenei aso. Se mai le faafofoga. Funa e se i sau ea, ua o le loa o se mea a fai, ona o lou taamilomilo, ae le se i tautala mai. Afai lava ua e musu, tauvalea i lou ulu, i lou alofa e mafua ia taupu. I lou alofa e mafua ia taupu. Ai le ai o nai mea pila o luga lava. si au paaga. Ina ua lasi i si au paaga. Talofa i lou fiafia, o le aga tatalo oe dia, le mafutaga fai pea, a oe ma au i so o se mea. A o lenei lava ua e sola, tiai ita pei o se pologa, e ui i lea o oe lava ma sou alofa. Ia sau ia oe o lau pele, ua uma atu o sou manatu, ae alu ia i le lalolagi, e talisapai ona maulaki. Le finagalo e le seua, o le Atua e le foifua, o alofa na ua uma i taua. O alofa na ua uma i taua. Talofa i lou fiafia, o le aga tatalo oe dia, le mafutaga fai pea, a oe ma au i so o se mea. A o lenei lava ua e sola, tiai ita pei o se pologa, e ui i lea o oe lava ma sou alofa. O lea ua toe 27 minute ona ta lea o le itula e 8. Matagofie lava le toe faafogafoga atu ma sa matou faalogologo i nai fatuga tuai ia. Le vaitau o na au kitara ma siufofoga e aumai ai leo usu faatamatane a. Pei o le fatuga lena le Punialavaa e pei ona i le vaitau foi o le tau amatamata mai. Ioe. Ia, o le mea sili lava ona taua o le e matagofie lava o le maua nai fatuga ia na amata mai ai. E moi lava e ua loa tele foi ona amata mai le Punialavaa, e pei o nisi ia ona fatuga na i lena foi vaitau o le o le originals a le Punialavaa. E pei ona maua atu e le o i ai le isi sui faavae o le aufaipese, ia, ae o le itu taua o lo o maua mai pea ia nai fatuga tuai ia. Ia, e pei ona taumatemate mai e le tatou au faafogafoga i lenei afiafi, ia, o le pese a le Punialavaa, susuga ia Lale, ia, o le susuga ia Vitale, o lo o i ai le puega o le pese lea, o le susuga ia Kerisimasi, ia, ma susuga ia Papu, ioe. O latou la na o lo o maua atu o latou siufofoga i le pueina o le pese lea. Ia, ae e moni lelei lava le taumatemate mai a le paia foi o le tatou au mafuta i lenei afiafi. Aua e toeitiiti lava leo tutusa uma ia aufaipese a lo tatou atunuu i taimi ua mavae. Ona e i ai le leo usu, e i ai le oloto, ia, ma le leo o le ato, o le tena. Ioe. Ia, ae pepese mai lava i leo o alii. E ui ina o lo o latou faatinoina mai ia leo na e gata i le itupa o tamaitai. Ia, lea ua tatou maua atu, a e le mafai foi ona pepese ai alii, ua leva ona pepese ai ia alii na faia aufaipese sa tautuaina lo tatou atunuu i taimi ua mavae. ia, e ala i fatuga o faafiafiaga. Afai la e taumatemate mai, ia, ua tatau ai foi. Leaga ua fai si loa foi faatoa toe maua lea o fatuga tuai na amata mai ai. Ia, ae o le isi lena itu, e kai kaga tutusa uma lava le faiga o siufofoga o aufaipese, ia, ma pei e leo tutusa faatasi ai. Ia, ae mo le tagata lava ia sa lelei ona taumulimuli pea i fatuga i na taimi, e faigofie ai lava ona ia mateaina, ia ma aumai le tali moni o lo o e fua i lona silafia o lea aufaipese ma lea aufaipese. E le gata la o leo, ia a o upu o latou pese, o mea o lo o agai ai fatuga. Le isi lava lena vaega e pei e faigofie ai ona mateia, po o ai le aufaipese lea e pepese mai. O le pese o la e usu. Ia, e na ona molimoli atu foi o se fesoasoani, ia, i le tatou atunuu taumatemate mai, ia, i le aufaipese e pei ona outou faafofoga mai i ai. A o lea ua faafofoga lo tatou atunuu i tala mai Samoa, e le gata o le aso ananafi, ia a o lenei foi aso. E pei la a matau atu i ai i le tauaofaiga o ia vaega, faatasi ai ma mea o lo o tutupu i nei aso. Ona amata atu ai lea o se saafi a la tatou polokalame i tulaga e pei ua le o toe faapito i se atunuu ona talanoaina i mea o la e tutupu ai. Aua a oo loa i faalavelave o mea o kengi, ia, e tau muamua lava mafaufauga o tagata ia Amerika. A lea la ua mafai ona o tatou maua foi tala mai nisi atunuu, a lea e pei o lea ua siitia i ai le tulaga lea e tupu i inei ia i matou i Amerika nei. A tuu la i nisi faamatalaga, o lea ua laumanuia mai tala, ua faapena foi tupulaga i Niu Sila. Lea foi na maua i luga o faamatalaga a le api o foliga. Faalavelave foi sa tupu i le faaiuga o le vaiaso na tea atu nei i se tasi foi o faafiafiaga sa muliauloa ma tumutumu i ai o tatou tagata ae tutupu ai faalavelave ina ua maea ia lea foi faafiafiaga. Ia ma ua e ui ai ina e le i aumaia se faamaoniga lelei, ae pei e ua agai ai le talanoa ona o fesuiaiga o mea. Excuse me. O mea sa leai se manatu e tutupu i se isi nofoaga o le lalolagi, ua le o toe i ai le tulaga lena. Sa taumatemate mai ai le manatu e le mafai ona tupu. O le a le tulaga lea ua i ai i aso nei? O la ua mafai ona tupu, ma ua tupu. Ia e atagia mai la i le faalavelave lena na tupu i Ausetalia pe afai e moni. Ia o lo o i ai faaupuga o kengi a tamaiti uli. O le igoa masani lava e faaigoaina ai o tatou tagata Samoa, ia nai tagata ia. Kengi a tamaiti mea uli. E pei lava ona avatu faafautuaga foi i se tasi o tatou polokalame ma le saafi o le manatu. E pei e le logomalie lea faaupuga o lo o tatou faaigoaina ai nai ia foi uso, fanau a le Atua. E tatau lava ona vaai o tatou manatu i uiga o upu. Ia, ona i ai lea o se lagona faapea e saafi atu ai, e le faatonuina foi e le matapia le manaia. Ae afai finagalo ae tatou faaigoaina pea o tagata uli. instead of meauli. Leaga ua usugafa foi, ua talagafa o tatou tagata i tagata foi o lea lanu, ia ituaiga. Ma ua tutupu mai ai foi la afakasi Samoa. O le mea la e malie ai, leaga o lea i inei ia matou ituaiga tagata na o le matua lelei lava o faa-Samoa. Ua sili atu ona lelei le tautala a le afa tagata uli. Si tamaitai lea e masani lava ona fai mai ana comments i luga o ma ana ma post mai ana lives i luga o le Facebook. E matuai manino lelei le lafoga o upu o le gagana Samoa. E sili atu nai lo le isi tagata ua leva na ola i lo tatou atunuu taa le aoga ai, ke ia ua sau i nei. Ae fai mai toeitiiti lava galo iā ia le gagana Samoa. Ua tau le iloa faa-Samoa. E pei e faapena le lagona. Ae mo le toe foi lava la i tua o le faamatalaga ma le talanoa i mea o lo o tutupu i lenei taimi. Ua ka faapea ane sole, ka gūgū lava mo ka mafaufau ane. Masalo ana tupu le mea lea, taua mai ua afaina ai o tatou tagata ona o kengi a nisi tagatanuu mai se isi vaega o le lalolagi ua nonofo ai i Australia. Ana tupu ane la o le aumala ia i nei. E pei e faaigoa faapena. Leaga e o le mea moni lava, o nai itulā e sosoo ai, alu ma le osofaiga i o i le nofoaga o nonofo ai ia tagata. Tusa lava pe le o tagata tonu ia na faatinoa le mea. Leaga e i ai le vaitausaga e moni lau tala. E i ai le vaitausaga aua e fai lava ma aliali ma tutupu ia le va lea o tupulaga tatou ma tupulaga Toga i inei foi. Te pei foi ona maua i nisi atunuu, Niu Sila, Ausetalia. A o le mea moni lava la na tupu. Na femisaai ai foi tupulaga Samoa ma tupulaga Toga. Lavevea tamaiti Samoa. Ia o loa ma isi tamaiti Samoa. E le i o la e sue tamaiti Toga ia na lavevea ai tamaiti Samoa. Ae o i le nofoaga o tagata Toga o lo o tumutumu i lea po. O le maliu o nai tagata Toga sa fai. O atu lava le auula ia a le tatou atunuu, ka faga i luma i ina. Maliliu ai tagata e toalua sa i luma o le faapaologa o le falesa. O le toeaina ma le tinā talavou. Ia na sau foi lea o le osofaiga a tamaiti Toga ia. Sau lava o i luma o le fale o le faifeau. O atu foi a tafaga ai tagata i luma i ina. Ua laki la le le maliu o se isi. Ae na ona lavevea i Pulufana. Mea lea na aliali mai Ausetalia ana pau age o le aumala ia i nei. A, ua faapena ona fai. E le gata la o tamaiti atumotu i le va ia o motu o... Ae faapena foi i le va ma isi kengi. Kengi a Tamauli, ia faapena foi kengi a tamaiti Mexico. Le mea la lea na tupu nei i Ausetalia, na pau mai o i nei. Aua i ka fiola. Ia e le o se tau faaoso atu, ae o mea e tutupu, o suiga. Lea ua tatou maua, ua i ai foi kengi i Ausetalia. Ae o tulaga la ia e aliali mai e pei ona momoli mai tala o le... E pei o le matau atu, o pei o mea sa taumatemate, sa i ai le manatu o le a i ai se suiga. Ae pei o le a e tumau laitiiti. O le isi lea itumalo sa tele i ai taumatematega, finagalo faaali o le atunuu, ona e pei e foliga mai na matuai sese lava le taimi na tulai mai ai faaiuga ina ua mavae le faiga palota tele a le atunuu, lea sa faatino ia Aperila o 2021. E i ai lava le manatu o le isi lena itumalo sa faatalitali uma i ai le lautelega o le atunuu sa lagolagoina le vaega o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ioe, o le a lelei se tulai mai o le faaiuga o lena vaega. Ae alu alu lava, te i ua taai i le fala, le iloa po o fea na faaee i ai. Leaga na manino lelei i le faafofoga a tagata sa lagolagoina, o le a ave i le faamasinoga. Ae pei lava sa faaulu ea foi a ni tagi. Sa manino foi faasalalauga ua tele ia vaega ua uma ona faamaopoopoina e ono malolosi ma mautū ai se lagolago o faamaoniga o le soliina o le Tulafono o Faiga Palota e le sa tulai mai i le tofi o le itumalo ina ua uma ia mea. E peiseai o le a toe oo laitiiti i tua ona e faaaloalo tele foi ua fai i lagi le folauga a le alii faipule. Ia ae pei o le a e tau tulituliloa ia le vaega sa fai o le a i ai se suiga. Ae mulimuli ane, te i a ua faapaegaegoa lena mea i le va o le sui sa tamoe mai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le sui na manumalo. O i ina la, pei na titi'e ane ai le lagona le fiafia o tagata lagolago. E ui lava ina o lo o i ai le manatu ma le faamaoniaga o lo o tumau pea le lagolago, ae ua i ai masalosaloga. E oo mai lava i le taimi lenei. Aemaise la, le sui lea, lea sa i ai le manatu o le a tele se manumalo e tupu mai i le iuga o le faamasinoga pe a na le salua i lalo o le aupolapola. E ui lava la i faafatala na lealea mai, ae i ai lava le manatu atonu e moni ia faamatalaga. Leaga o lea na maua faamatalaga o le matua lelei lava o le tapenaga o le tagi faatasi ma le maumaututu lelei o molimau. E le gata o mea sa pue i le leo, a o ata foi sa pue ua uma ona tuufaatasia, na o le fia pa mai lava o le faga ia loa. Momoli uma mea ia e lagolagoina ai le tagi. Ae te i lava ua vaai atu ua toe malu lelei mai e pei e le i agi ai se savili i i ma soua ai lea pito o le sami. O i ina na amata le talitonuina ai le sui lea. A o lea e tilotilo atu foi lava, o lea e pei e taulamua mai lava i le taimi lenei. A manatu foi i le fetusiaiga ma feupuaiga a Komiti eseese o le itumalo lea, o lea foi lava na maua mai i faamatalaga a nisi sui e faatogafalea foi ona piki le komiti a le sui filifilia lea a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ma e a manatu lava i ai i le amataga mai o le faasologa maiga o o le tau faamaopoopoina o le Vaega Faaupufai ae le i tupu le faiga palota. E na o le igoa e taulagi o le sui lea. Ae seasea vaaia i le lio lea o le lotoifale a le Vaega Faaupufai. Le api foi sa faatino ai le camp sa fai, e masani lava ona ou mulimuli i faigalotu i le taeao. Ou te faamaonia ai i ina e le i camp le sui lea. Leaga e le i ai lava sana faigalotu na fai. E oo mai foi lava i le taimi ua faataape le camp, ae faaauau pea faigalotu o le tatalo ma le anapogi. E pei la ou te taumatemate atu ma ou faaupuina faapea, o se sui foi lea, tulou lava le faafofogaaga Samoa, a o upu tuusao, ou te faatusaina i se puaa segi foi lea i totonu o se fagaga. Na ona momoe mai lava, u atu le fasipopo toe momoe i tuapa, gali ai, toe momoe mai. Faatoa tau aliali mai lava i le taimi ina ua loka le falefono. A o lea e vaavaai atu, ua migoi mai loa la i ina ua fai le sauniga lea na fai i luma maota ifo o le falefono, lea na faatauto ai ia le faigamalo lea ua tulai mai. Ia ia galu age e faatino ona tiute ona e faapea, ua leva ona avea ma lesitala o le faamasinoga. Pei e fia faalialia mai ai. E oo mai le taimi lenei ou te masalomia lava. Ma e o ituaiga sui lava ailoga e tu ai se leleiga mo se itumalo. Leaga e mafua foi ona ou pisa, leaga o lea e lavea i totonu o le itumalo lea si ou nuu o Tanugamanono. Ia o lea e matau atu, ia pei lava lea e uu lava faapea e taitai o le tatou Vaega Faaupufai o lo o i ai i le taimi lenei. Tele lava le masalimiaga o mea. O lea foi la e maua mai faamatalaga a nisi foi o lo o taulamua i le finauina ma le la foi ma le au supporters o le la itu o mea ia e tutupu i le taimi lenei. Ia e pei e foliga mai o sui ia o le a faalauiloa aloaia mai i aso ia ua atofaina e faamutaina ai le faauluina o sui. E ui lava ina e le i aloaia le aumaiga o suafa, ae pei o le o le tele lava o mea lea e liki mai lava i fafo o le au supporters. E pei e faapena ai se lagona o lea e aumai, o le sui faavae lea. Manatua foi ia tulaga faapati, o le sui lava e ave i ai le faamamafa ma le lagolago malosi a le Vaega Faaupufai, e pei e taua faapena, o le sui faavae. A o nisi sui e ui lava ina o le a tamomoe i lalo o le faamalu a le Vaega Faaupufai, ia ae o le mea moni lava e tatou te faalogo ai i faaupuga masani, o le sui lava o lea, o le sui o fea. Ae mautinoa ai ia le tama, tai pei foi ona fai e lenei atunuu. Manino lelei ma malamalama i le tulaga lea. Ia lea la ua tilotilo atu i le tatalaina o... Ia, alu ia faapena. A o le tulaga moni lava, au e le i uma ona ou faalogologo i ai i le faatalatalanoaga mai ma le afioga ia Vui. Le uma ona ou faalogologo i ai. Ona e ta te puea mai ai i foliga vaaia o le tagata le mea lea i totonu o lona loto. A toe foi ai i ai ma maimoa ma e le o se tagata e toamalie. E maau solo, e le atagia mai i ina o se foliga o se o se tamalii e aga tamalii. E le o taito o se faamasino. A ua tatou malamalama uma i le natura o mea. Aemaise lava lo tatou faitauina o le isi foi tagata. Ia, o nai ou lava la lagona. Ioe. E le o se tagata e toamalie sana tofa. Suafa foi. Ia, e le se tupuga faatauvaa le tupuaga o le suafa. O le a ta le auiliili tele i mea e to, ia po o ni a lava ni, a tatou manatu lava i le tupuaga o le suafa, e tupuga mai se aiga tele na tau tupu ona suli. O le grandson o Feapo. Le sau o le suafa lea. A o le tagata la lea ua tauaveina, e matuai ou le trust ina lea tagata. Ia, e moni a oe Fapene, ae ona o se tamaitai o Tupuola Teresa Grace, finau. E i ai le lape lena e i ai ona o Tulafono e le mafai ona alu i se palota mo se tofi faipule a se itumalo se tagata ua faamaonia sana solitulafono. Ia ou te le mailoa la po o a ni tulaga o le faigamalaga a le tamaitai o Tupuola i le tuanai, po o le a sana solitulafono sa fai. Ia ae mo le Tulafono lava ia o le Ofisa o Faiga Palota ma o lo o i ai foi i le faavae o lo tatou atunuu, o tulaga na. Ia, ae tailo i ai, leaga o lea e le i sau i tua, ina ne i te i lava ua tapena foi nisi auala e ono sao gofie ai le taumafai atu a le tamaitai mo le filiina o se tofi faipule i le itumalo. Ae ina ua tatala ia le ofisa lea ma o ta matau atu, e pei o lea e ave lava le talitonuga a le Vaega Faaupufai i le sui lea. Ae toe foi lava ou mafaufauga i le taimi o le faamasinoga. O le isi lea sui, le isi lea itumalo na laualuga ai le manatu o le a manumalo mai finauga i le faamasinoga, ia le mataupu sa talia. Ae te i ua faapagaigoa atu. Ae mulimuli mai ai ma faamatalaga i ni tupe ofo, o ni faamanuiaga i nisi mea faapena. Ia, tailo i ai, leaga e tatau lava ona i ai foi ma ni faamaoniga o na mea, ina ne i maoluma i ai se faamatalaga. Ia, taatia ia i le silafaga mamana a le Atua. Ia, aemaise o se mea foi e le o manino lelei atu i le matou matau mamao atu i inei. Ia, pe o le a lava le ituaiga vaega o lo o tumau ai pea le talitonuina e taitai o le Vaega Faaupufai. Ia, ae o vaega na. Ia, ma nisi lava anoanoai o mea o lo o tutupu mai i le taimi lenei. O lea lava tatou te i ai i le amataga o le tausaga. O lea o le a tau faaiuiu le uluai masina o lenei tausaga. E le i tele tele se tatou alu ese mai ma le faaupuga foi lea ua matua le tausaga. Ia, atonu ai o lo o faapena nisi lagona. Ae i le manatu o le tatou polokalame, o lo o tatou i ai pea i taimi o le tauafuafua, taimi tautolotolo o se faigamalaga. O a la mea o le tuanai ma le tausaga ua mavae? Tau ona o tatou tapena lelei mai ai i ina se malamalamaaga e mafai ai ona o tatou maua se taiala e suia mai ai i se auala fou, se suiga fou. E siitia mai ai ni mea faalilolilo na tanumai i ni auala le lelei i le tuanai, e siitia mai ai i se taumafai e faamama loto, o lea ua tulai mai i le taitaiga o le faigamalo, amiotonu ma tausiusi loa i le rule of law e pei ona alalaga ai. Ia, ae le gata foi lea, o e o lo o taumafai pea e sosofa ia le nofo lelei o le atunuu, ae tainane o le tafatolu tetele o lana faigamalo. O le tulaga pito sili lea ona vaai atu i ai. Upu ae masani ona gagana ai le tagata, kalosia ia ia sui faigomela ma sui ai ma amioga ma mea faaali. Ia ae sau foi nisi tala faa talasua foi lea, ia e sui lava faigomela a o le mea lava e tasi. O afea o le a fesuiai ai nā lagona? Sui loa fainumera, sui ma le ala e savali ai. O afea? O lea e tilotilo atu. O lea foi ua amata ona toe amata lenei tausaga i le lau o mataupu ia i le faamasinoga. Atonu o lea ua i totonu ia iloiloga o le tagi a le sa avea ma Loia Sili talu ai i le Tamaitai Palemia ona o le faateaina o ia mai le tofiga na seei ai. Atonu e le o toe mamao ae tatou faalogo i le iuga o lena faamasinoga. O lea foi ua atagia mai ua ave fesili a le Ofisa o Leoleo agai i le Ofisa o le Tamaitai Loia pe o le a se iloiloga i le latou talosaga na avatu e faaulu loa se tagi agai i le taitai o le Vaega Faaupufai e kalepea ia tatau a tagata i le i ana tuuaiga i le Minisita o Galuega Tetele a le atunuu ona o le taavale e pei ona amata ai foi ia vaega. Ia lea foi la ua toe laumanuia mai. O lea foi ua toe agai i le faamasinoga ia le tagi a le o lo o taumafai e sosofa ia le nofo lelei o le atunuu ma lana faigamalo i lona teena o le manatu ua faamalolo le tumau ai laua ma si alii foi lea le grandson o le Saiga foi lea e fai nei ma faipule o Faleata 3. Le tagata foi lea na ufiufi a Manugase e Tuilaepa le tele o ana mea sese e pei ona laumanuia mai ai foi le faatinoina o ona o lana tu ma lana aga faa-Sotoma ma Komolo i totonu o se ofisa o loia a le tatou atunuu. Mataga lea mea. O le matua mataga toilalo. A o uiga ia e faaali mai, o le matuai leaga faia. E ofo i le le ma, o se tagata matua ae maua se amio faapea o faatino i nofoaga faitele. Ka masiasi. Lea foi la ua toe agai i le faamasinoga. O le fesili la ua tulai mai, o le a ea le mea a le toalua lea o lea e taumafai nei e fai ia Samoa? O le matua matautia. A faalogologo i ai, na ou faalogologo i la faatalanoaga ma le latou lava media. Ia lea na ia aumaia ai taimi na e pei e faaupu faapea na o se taimi maasiasi o le o le Fofoga Fetalai ma le Palemene ina ua faasao mai e le Faamasinoga. Muamua, sau le faasalaga, e le o taua mai se pilioka o le umi o le faasalaga ae aumai i le faaupuga foi lea se i ai se aso, o i le Faamasinoga. Tutuli mai e le Faamasinoga ma faatonu mai le Fofoga Fetalai, tuu se avanoa se i fai ai le tala a ia tama-loloa, ia ma ave sao se pilioka e fai ai le faasalaga. Fai atu le faasalaga, a lea foi ua toe laga i le Faamasinoga. Fai mai e soli faavae le iuga na fai ai le faasalaga o laua e 2 tausaga. E pei e foliga mai i lau taumatemate atu i ai. O lea e i ai le mea lea e manao ia tamaloloa ia e toalua e tuu ai se le le fealofaniga i le va o le Faamasinoga ma le Fofoga Fetalai ma le Ofisa o le Palemene. O lea e taumafai le toalua lea e sosofa le va lea ina ia le mau manatu ai ma tulai mai ai i se tulaga fevaai le lua lea. O le tafatolu o le faigamalo a le atunuu. E le ni uiga lelei ia uiga. Lea foi ua toe ave i le faamasinoga. Aua o le i ai le la manatu, o le oga muamua i le faamasinoga, lea na malo laua. A toe avatu nei foi la i le faamasinoga, e toe aumai le faamasinoga ia laua. Tulaga ia. E pei e atagia mai ai, o se tagata ua taumatuaina ae le mafai ona tapena e ia lona lava loto fuatia ifo e transist mai ai mai se mea tuai agai i se mea fou. Ina ia fai se transitional mai mea tuai, mea leaga sa fai i le tuanai, faafouina i ni mea lelei ma se auala laugatasi ma le lafulemu i le taimi nei e faafouina ai lena ala. Ua le mafai. Le foi la ua atagia mai le ave o le, o le tagi ia i nisi foi vaega e atagia mai ai, ua taumafai e toe faaaoga mea sa faufau leaga ai i le tuanai, ma ia taumafai e faamavaevae ma faataapeape ai le tulaga maopoopo ma le mamalu o le aganuu o Samoa. Ae ua tate'i le fai mai o le ilua i le aso i tala na aumai nei. O lea ua faaaoga e Tuilaepa le agreement o le harmony lea na tapena ai le faamasinoga ae avatua e togi i fafo e le sau le iuga e guilty ae leai se faasalaga. Ia o le harmony agreement la, o le feosiaiga o le va nonofo lelei o Vaega Faaupufai na saini ai le feagaiga lena. Ua faaaogaina ai le maualuga o le mamalu o le va nonofo lelei o tamalii o le atunuu. Le aganuu lena lea na taumafai e sosofa. A o lea ua toe apaapa i ai. Toe aumai le va nonofo lelei lena o tamalii ma matai o le atunuu. Tafiola ai e matautia. Ua aliali mai ai i ua faaloulemaga le tofa. A taumafai, taumafai muamua e faaleaga, a lea ua toe alu opoopo ma afifi lelei mai. Sa au ako ma kogi mamao i fafo, a lea ua toe lalaga mai tafitafi le pefu, faaiila lelei ae toe taumafai ai o auala, o auala ua masofasofa i le faufau leaga. Mai so o se mea e sese lona tapenaga, e le au i ai le finagalo o le Atua. E faamaualuga tele le loto. Mafaufau atu i tatou polokalame ua tuai, ua tuanai. O lea e tagi. Tagi lava pei o le tagi a le lega. O lea e aliali mai. O le auauna valea lava le auauna. E matautia. Le Malo Tutoatasi o lo tatou atunuu, na tapena e tuaa ua saga mai aupouli la latou folauga. Sa tapena mai ma le alofa i le atunuu. E o faatasi ai pulega faamalo, pulega faamalo i le lagi e ala i le talalelei, ma pulega faamalo faaleaganuu e ala i tu mamalu ma aga siitia o le aganuu mamalu o Samoa. Leva na taumafai ka malolo ai e Kalepe. E le o maloloa. Faauta foi. O lea e sau i o lagutu le upu lena. E le malolo. A o le a so la silafia i tu ma aga mamalu o faiganuu o le atunuu. E faateaina loa se tagata, e le toe aloaia sana upu pe toe tautala mai i se mea o le faiganuu lea. A o lea e fai. O mea sa ia faia e le tuanai. E foi a la e taumafai se sui ane lea Tulafono. O le manatu ea o lea tamaloa, ua na o ia e iloa suisui Tulafono. A o le suiga o Tulafono i lona taimi, e sui lava ina ia faasaoina mai ai o ia ma e pele i lona loto. Lele ua alagaina nei e le faautautaga a nisi foi o tulatoa o le atunuu sa i i le vaega lea. Tulafono na ua taofiofia ai o latou aiatatau e filifili saoloto ai. A o fea ea la o i ai le faa-Samoaina o le HRPP? O le Vaega Faaupufai e puipuia le aiatatau a tagata, fea o i ai? Ua na o se foe lava e faaee le tau. Ua na o mea pepelo o lo o i ai. Ua leai se eseesega ma le faatusa foi lea a Keriso i le matagofie o fafo o le tuugamau ma teuga matagofie e faailoa mai ai le valevale alofa. A o le a se mea o i totonu? Ua na o mea e iloa mea la i ai. Foliga na o mata vaaia na o mea ia e tapena nei. E mita'i mai ai le igoa o le Vaega Faaupufai e aiaia ia puipuia aiatatau a tagata. O le a se eseesega ma le mea lena? O le foliga matavaaia o fafo mai o le tuugamau i ila tiles ua fai ai i nei aso. Teuteuga o tuugamau i ona po ua mavae. E pei e alu le laugamaa mai Savaii i le lava. E aumai e kogikogi ai foi gale ae valivali ia lanu uliuli ia malosi mai pea. Ma ia atagia mai se foliga matagofie o fafo mai o le teuteuga o le tuugamau o le toeaina. Pei lava e faapena le foliga o le taulagi pea o le igoa lea. E matagofie ma pei e logo lelei ai i le faalogo. A o le a se faatinoga o i ai? E namuelo le faatinoga. Le lea ua iu ina ave e faamasinoga. Tulafono na fafatu faakopekope i le faaiuga o le Paeaiga 16 e taofiofia ai le aiatatau a tagata e filifili saoloto ai. Atonu o lo o manino lava o tagata ua leva ona faitau i le faavae ma faauiga Tulafono. E moni o lau aiatatau e te e saunoa saoloto ai. E pei foi a o lenei atunuu, faalele lava lau aiatatau. Upu e te finagalo e te saunoa ai. Ae i ai le mutaaga o le mea. E i ai lona mutaaga. Ia lea la ua tau manino mai saunoaga ua atulua atutolu a le Afioga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Leaga e fai foi o lau aiatatau e te saunoa saoloto ai, a ia e mafaufau totoa po o le a le afaina o le a afaina ai le aiatatau a le o lo o faatino i ai au saunoaga o lo o e faapea o lo o e te saunoa saoloto i ai. O lona faaletonu la lena o le faatinoga o le aiatatau lea. E i ai le tapulaa o mea uma. E le, foi, e le faapea foi a saoloto ona saoloto ai lava lea. Na saoloto ai lava lea pei o le solofanua foi lea e le i foa e le i aoa foi. E le i aoa le taimi e tietie ai se tagata ia te ia ma, ma aoao faapena. Saolotoga la lena o le ua toe o agai i le faamasinoga ia le ausifi ia. E a o le a lou lua manatu e aua ne i pai atu se isi ia oulua i lau lua faalelegafulu o lo o fai. O oulua ni tupu o se atunuu. O oulua ni sifi. E aua ne i e faasa se isi ona ona faalavelaveina sau lua upu e te lua tau tatala mai ai. Talofa ia te inoino e. A fai atu le aloaia o le soli o le Tulafono i le faamasinoga. Soli le Tulafono, ma aloaia le soli o le Tulafono a le Palemene. Ae saga faamaualuluga. Ae saga fai lava i fea? Lea ua ua taoto e pei o se ie paepae sinasina i malae uiga o lou toe fia foi e avea oe ma taitai o le atunuu. Never. Lea ua manino. Ma e le toe tau faapupulaina foi. E tautala mai lava uiga o mea o lo o e fai. Ma ou te tautala soo lava ai i le mea. So o se tagata pepelo lava, e faigata tele ona toe talitonuina. O ai na fai atu ia te oe e tou te toe foi i le taitaiga o le Malo? Upu a faaagana a tamaiti, sogi ai le ava a le oki. Ioe. Ia malo pele malosi. Talofa e. Ia la faasoa ae ia nā measina a si ou aiga ae le faapelepele lelei auā taumafataga a nai ou, nai ou matua. Ia aemaise ina ne i le lava si, si outou aiga i nai ou tuafafine ma Ia, ae faapelepele lelei nai au measina lenā na foai atu e lou tinā e, e fai lelei ai sa, sa la taumafataga i se taimi. Ioe. Ia, ae e pei lava ona ou fai soo atu, ou te faatusaina le tagata e sau i, i igoa pepelo ma fake pages faapena, o le tevolo, o le, ioe, auā a e malamalama lelei i le uiga o le aitu ma le tevolo, e sau faalilolilo foi lea, ona ua leai se agaga ola o le Atua o lo o i ai, ua na o le agaga oti. Ia ae a tuu mai la i le tagata ola, e ilogofia le tagata palaai e lafilafi solo foi lea. Oe la lea e te faaaogaina mai le igoa o Pele Malosi, ia, faafetaia ai le faaaliali mai o lou uiga palaai. Faafetai foi i le faaalialiga maiga o lou ola ua e, ua e ola na o le atigi tagata, a ua le o toe i ai se agaga ola faa a le Atua o lo o ia te oe. Auā o uiga na o le tevolo e lafilafi lilo mai i mea pogisa ma mea pouliuli. Ia, a lea ua ou fai atu, faapelepele lelei pea ia nai vaega e o maoi lenā o nai ou matua, faapelepele pea nai vaega na e fai ai se la taumafataga. Ioe. Ia, aemaise o nai ou tuafafine ma le lautelega o lou aiga. Ia. Ia. O le mea sili lava faafetai o lenā e te iloa le auala e faatino e ka maloloaga i nai ou foi tuafafine, ia, afai e i ai ma sau fanau teine, ia avage uma i ai. Ae faafetai i lou faatasi mai, ia, ma e tatalo ina ia alofagia e le Atua, toe foai atu se agaga ola mo oe, a pele malosi, ia, e ngai luga tui, pele malosi. Ia, ae tofa ia soifua mo lenei taimi. O lea ua 26 minute tea i nei le itula e 8. Ioe. O tulaga na e pei ona talatalanoa atu i ai. Auā ana faapea o ni tagata o toe i ai ni agaga faale-Atua o i ai, e mafai lava ona tapenapena finagalo ma loto e inoino ai i mea tuai, a ia faafouina mo se ola fou, ma ia suia le ala e savavali ai. Ia pei foi la o sia alii, ia ua faaigoa mai le igoa o Pele Malosi. Ia e lau mai ai ia nei measina a si ona aiga, talofa e. E leai o lea foi e tele nai meaai foai fua mai e le Atua mo lenei auaunaga. Ae talo pea mo agaga vaivai faapea, ia, ina ia alofagia e le Atua toe foai i ai le malamalama. A ua 27 minute tea nei le itula e 8, ia, vavae foefoe o le tatou polokalame, ia, i se tatou pese o le a taina atu. Ua o le pogisa faapea ona puniti o le la. Ua ao le lagi o le timu foi e le muta. Ua ufiti lona muega ua tofa ai paloi mata. Fetino fa'i solo ua le tau ai lona loto. Le uso e sauia o le vainu lea e te taumafaina. Papu mai e le paono le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai i lou tauau e te mapua. Lagona le fia ai se 10 sene se i faalava ai. A o se atofagu pe lava ai o se papa mafu. Amuia Lasalo ua filemu lona masalosalo. Se i alofa mai o lou ola ua le mafai. Le uso e sauia o le vainu lea e te taumafaina. Papu mai e le paono le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai i lou tauau e te mapua. Lofi mai mafia ua soo ai le taulaga o Apia. E lafoaiina o ia o se tasi e le alofaina. E masaesae o ulavalava e le taina. Punou ma savali leai se upu e fai mai. Le uso e sauia o le vainu lea e te taumafaina. Papu mai e le paono le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina pau o se mea ua ou mauaina. Paulo le faamalu lea ua e laina ia faamalieina pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai i lo'u tauau e te mapua. Faalagolago mai i lo'u tauau e te mapua. Tulai mai le tatou taimi toe 28 minute ona ta lea o le itula e 9. Ia, o lea ua foliga mai o le o toe umi foi se tatou taimi o lo o totoe o le tatou mafutaga i lenei po ae tainane foi o le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa. E faaauau pea ona saafi faapena le loto. Leaga e ui lava i se faaletonu ua i ai le folauga a ia foi toeaiina o le Maota Fono o lo tatou atunuu. Ae o tagata sa tauaogaina i ona po ua mavae. E ui lava ina ua toe soloina lava e i laua le pa sa ola ati i taimi ua mavae. E ui ina ua toe falute lava e laua i luga o mea lelei sa ola faia, mea sili ona manogi leaga i le lalolagi nei, e ala i uiga le mafaufau o lo o faatino nei. E tatau lava ona i ai foi sina lagona e tatou te apaapa i se isi itu e tausaili ai so la lelei. Ae peitai ane, ia ua uma, ua pei ua siliga taliiseu, ona se i ai lava se lagona e foi mai i le malamalama. Tatou faitau faaletagata faapena i taimi o le tausaga tuai, ae ulufale mai i le tausaga fou, ua siliga. Ma le manatu lava o le e faalogoina pea i o la lagona e faasoa mai, o la e taualaga mai lava o laua e le o i ai se amio paaa ua ola faatino. E foliga mai o lo o i ai lo la manatu o lo o saonoa ma sao mea o la fai i luma o le silafaga a le Atua. O le matua sese lava o faauigaina o mea e nei tagata. E mafai lava ona o tatou ioeina ni lagona ma tamau i o tatou loto e pei ona o tatou gagana ai i taimi ua mavae. Ua faigata tele ona i ai se suiga. Ua faigata tele ona toe mafaufau ae fetuutuunai ai muniao, pei ia upu a le atunuu. Ae o talitonuga foi a e fai mafaufau, so o se so o se tulaga faapea e aliali mai, e fiu e toe tau gagau mai le loto i le nanau pe e fai ni mea faapea, e tele lava se mea leaga o tatanu ai lalo. Ioe. Atonu e e faigata ona sulugia e se agaga lelei e sau ai e fai se faamaualaloga. O le a la le fia aga faatamalii o i ai, ae le mafai ona faatino aga faatamalii. E tatou te vaai ai la i le itu o le tupuaga. Auā ana tupu mai la i se aiga e i ai ni itu faapea, se manu e amio mai i ni amioga a aiga tautamalii ma aiga tupu o le atunuu e pei ona taulagi mai nei e ana supporters. Faigata tele ona faatonutonu uiga o tagata e tutupu mai i ituaiga au aiga faapea. O lea foi ua tatou faalogoina ua gagana mai e oo lava i lana tama lea la te faifai mea toalua nei, e lalau le mativa elo. Ae ua galo faa i le alii le mumusu o le aiga o lona faletua e faanonofo ona o tulaga ia. O le aiga o le aiga afatasi. Ae fai mai faamatalaga, o ai lea mativa elo ma lea vaeane le faafofogaaga a le atunuu. E pei e galo ai i lana susuga lea. O mea na na mumusu ai le aiga o lona faletua lea la te nonofo nei e faanonofo i le amataga. Se o lea e taoto i malae upu na. Leaga e le o mafai ona toe tanu lilo i lalo mea o aso nei, ua lalaga uma i luga, ona ua e nofo lava oe ma e lalaga i luga mea ia sa tanumai loto o tagata. Ia, a ua, afai ua suamalie le oa i lenei taimi, ma e laulau ai le matitiva elo o tagata e oo i le atunuu o Samoa, e ka igoigo e. O ai sou tama, o ai sou tinā ua e lalau ai le matitiva elo o le atunuu? O le atunuu e fai mai e tofe tof, a, i ona itu uma. E tau tupu, e tau tui uma tagata uma. O le atunuu e fai mai e tala tofi ta, ia, e, ia le atunuu e le, e, e le tala, a, o le a le sao o le mea. E tala tautoga, e tala tofi Samoa. A ua e lalau le matitiva elo. Ae le se i e mafaufau i lou amataga. Ia lea e manino lelei. La mea na lua o lua faaipoipo ai. Ioe. Ua e saofaga ai i le tamaitai afatasi. A lea ua tulai mai laulau le matitiva elo o tagata. E tainoino e. Lea la ua toe foi nei. Toe tau apaapaiaga a le atunuu. A o aga ia o le mateia atu, e ala ai ona e naunau lava e te toe fia foi i o. Ina ia saofaga lava mea faatevolo o lo o sa e naunau i ai, ua silafia uma, ua iloa, ua mateia le tupua lilo na e fafau e fai. A tatou matamata i ai foliga, se ua ese lava. Tulou oe le Atua ma lau foafoaga paia na fai. A o foliga o le tagata ua tuitele e le atunuu. Se o mala ngā o le tagata. Mala faaleaganuu na. Ae fai mai mala o le Tusi Paia, e faamagalo lava le faifai i le Atua, i le Tama ma le Alo. E onosai ma faapalepale le Atua, e moli talosaga lona alo i lona Tama ina ia faamagalo. A o le faifai i le Agaga Paia o le Atua, e a le tu, e a le tu lava. O i inā lava Afai o ni upu faaulaula na e tautala ai ina ua fesiligia le tuai ona fili se faamasino o le atunuu. E leai e le o ni upu faaulaula lena na. Na aumai i se itu faapena e le musumusuga a le Agaga o le Atua. Na faatonu ai oe e faasau i fafo ma lou gutu upu. Ia ua nei la. Ua faifai la ua. Ua toe lalau foi la o le a le tausoga o Fiame. A o ai na tofia? Sa tofi e Fiame. Pe leaga sa i ai foi Fiame i le taimi lena. Na tofi e lau susuga. Faatasi ai ma lou ave o faifeau o lau ekalesia e faatutula'i i luma o le faamasinoga. E manaia a Tafiola e i sou ataata aamu ina ua e maua ata. O le a e te lua fai mai ma lua gagana mai e leai ni a lua Facebook. Ia o ai o iloa po o lua lalafi mai foi i tua o nisi mea faakemogi. O le tagata talapelo e faigata, faigata tele ona toe talitonu i ai se tagata ola. Ioe. O le isi lava vaega e, o le a sou manatu ina ua taliaina lelei ma le agaga faaaloalo i le Tulafono o le Maota, Tulafono a le Palemene, ina ua talia lelei ma gaua'i e le tofa ia Lauofo, le amomua a le Tuiatua, tofiga a le Fofoga Fetalai. Ua tatau ai. O le isi lava lena mea e iloa ai se tagata ua faamaualugaina e Satani le loto. O lou le fia alu ese ma le tofi taitai. Fail, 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 fail. Aua le fia pani marama alii. Ea, e ese a pani ese tui, a. Le a le mea lea ua saofai ai nei kui? Talofa e. E pei e foliga mai na e taumafai e faataitai le mea na fai e Panimarama alii Tui. E pule faapena le atunuu. O le isi mea lea e taumatemate atu nei, o lo o e taumafai e fai. O e taumafai e fai sau taua alii Tuilaepa. O le tauleleia ia o Pelesitene o le atunuu nei pe a fai se taua a se Pelesitene. Ioe. Leaga e i ai metotia lilo a Pelesitene o le tagata e oo i le tofi lea a le atunuu nei mafua ai ona fai taua. Ae afai la e tau faataitai mai faapena, oh, a, sole, leai. Sese le atunuu na e tau fai i ai au mafaufauga faapena. Tailo pe i ai se Samoa e toe nofo i fafo nei pe a e manatu e fai se mea faapena. Ae muamua Ioe. E muamua au alu atu. Aua e te aaitui. E lelei le fulitua tausaafia upu o le atunuu. Ae aua le fulitua e tauvalea ai pei o se tufanua. Lelei lava le alu i lalo. E lelei lava le alu i lalo. Po o a foi a ni toatuga o aliali mai lenei taimi, a e iloa bow down, e ala i lou loto, e toe lifi lava oe i luga. Ma o le upu moni ia, talofa e. Afai na faaseseina oe e nisi, ua mafua ai ona faaletonu lau taitaiga ma lou faaaogaina o lou mafaufau ua ola na avatu e le Atua ia te oe. Atonu o le ulupo'o lena e te lua toalua le isi. O le tagata lulufagu i le aotetea i le nofoaga faitele. Sa tatau ona loka ai foi i lena mea. Upu a le atunuu, e lelei le fulitua tausaafia. Ae leaga le u mai o le tua ae inosia. O le mea tonu lava lena lea ua i ai oe. Anoanoai faaletonu ua lalaga mai nei. Talofa e, o fea a iu i ai? Na saga faamalo lava i fea? O le isi upu a le atunuu e faamanatu, e au i le tauola, e au i le fagota. Ia le pei o se mea faaulaula lou lalau o ma'i o le Palemia ma ana Minisita. Ma'i atu lea, ma'i atu lea, ma'i atu lea. E le afaina le ma'i o le tino. A o le tagata e ma'i le loto, tafiola ai. Leaga e lelei le ma'i o le tino, o lo o i ai auauna ua ave i ai le poto a le Atua e atamamai ai i togafiti ma'i o le tino, ona toe maloloina lava lea. Seiavagana ua le faaeteete le tagata, ona toe ma'i foi lea. Ia, uiga lena o le soifuaga, e ma'i lava le tino. Ae a ma'i loa le loto, e le ma togafitia. E oo foi i le Atua. E le mafai ona togafiti e le Atua le tagata ua ma'i le loto. Seiavagana ua togafiti lava e le tagata ia lona loto. Toe foi i le malamalama o le Atua, ona mafai lea ona avea ma tagata soifua ua toe foi i ai le agaga o le Atua. Salamo faamaulalo, ona toe tauleleia lea. Ia, e pei o se mea faaulaula si au upuga sa togi mai. Lea ua vaai i ai. Ma'i atu le latou taitai, ma'i atu lea, ma'i atu. O lena, o uiga na o le soifuaga. Leai lava se tasi e tu faamauga. E oo uma tagata i le ma'i o le tino, e mama'i uma. Ia, ua i ai auala a le Atua e togafitia ai ma'i o le tino. Ae leai ma se auala ma se vailaau a le Atua e togafitia ai le tagata ua ma'i le loto. Ia e le e i ai foi manatu atonu e ala ona faaauliuli to faapea, ona ua tauaua ina ui le ma'i o lou loto. Ia e faateteleina ai, ma le gasegase o le loko o lau tama ulupoo. Tafiola e. O fea Atua i ai? E toamalie pea le atunuu. E vevesi lava i lagona ma le faaaliga o manatu, ae le fia maumauina taimi o le atunuu e lolo ai i mea o lo o e fafau Tuilaepa. E leai nisi taua e toe tau ai Samoa. Uma. Suluia le atunuu e le talalelei a Keriso. Taua o le mafaufau lea e fai i aso nei. Ae afai ua e le taliaina, ma e fafau i nisi tulaga leaga e ono lepetia ai le va nonofo lelei o le atunuu, e pule mai lava luga i le iuga o le tagata ola faufau faapea, pei o oulua. Ia, fia talatalanoa umi lava. Ia, o lea ua matau atu, ia, e le o toe umi se tatou taimi. Ia, ae ta atu le tatou pese lea. Ia, a foi mai, ia ona tatou agai lea i nisi vaega ma faaiu atu ai le tatou polokalame. Fai mai o mea uma ua atoatoa, Ae peitai o se manatu ou te fia faasoa. Talofa e Samoa, ua mailei oe i mea kelegoa, Ua faoa ese lou saoloto, ae e te le o iloa. E ai se isi e sili atu i le Tulafono. E loka oe pe afai e te faafia poto. E au le Malo ma le Palemia, Kapeneta uma ma le aofia, te falepuipui le Tulafono pe a e solia. E latiro a le tausaga o le 2008, lau Tulafono le faavae ua e pepelo ai au. Ua e talepe i lou faavae ma le tautoga i le Atua ua e sasae. HRPP o le Atua e solia oe i lalo i ona vae. O lo manino lelei lava o le Tulafono. O eleele fale aganuu e faasaina. Ona e faatau atu pe fai ai ni auala palafu, seiloga lava e palota uma Samoa i se manatu. A o le a lenei mea ua outou faia? Ua outou pasia lava e fai ai tou faiga. O ala nā eleelea, o le tiapolo e gaoi toe faomea, fau lona malo i le gutu pepelo sau le ea elo. E latiro a le tausaga o le 2008, lau Tulafono le faavae ua e pepelo ai au. Ua e talepe i lou faavae ma le tautoga i le Atua ua e sasae. HRPP o le Atua e solia oe i lalo i ona vae. O lea ua toe 2 minute ona ta lea o le itula e 9. Faafeiloai ma faafetai atu iā Justina P. Tuimavave. Ia faafetai lava mo faamanuiaga o le tausaga fou, ia mo au nei ae tainane foi o le afioga i le Faatonu ia Tuilaepa. Ia, ia manuia foi le tausaga fou ia te oe le tamaitai. Ae o lea ua latalata ina faamaea le tatou polokalame. Ae o le mea moni lava, a le mafai lava ona suia e tagata nei o latou loto, o le mea moni lava e faigata ona toe foi lo tatou atunuu ma taumatematega ma fetogia'iga o lagona e le vave mai se leleiga. E i ai le manatu e uma foi lava le 5 tausaga o lenei paeaiga o le mea lava lea o le a i ai. Pe afai lava e le maluelue loto. A o le upu ua pei ua tauau ina faatiga taliga foi i lenei taimi, o le upu lea o le fua o se tapu. O afea e tino ai? Aisea ua pei e o se upu suamalie e gagana ai? O le fai lava ma faamigoi. Fai loa ma faatino. Auā pe to'u mai ai la i fea ni nofoaga e faatino ma iu i ai le fua o le tapu, a ua le o toe agai mamafa tele i ai ni mafaufauga. Ae afai foi o tau toia ia le manatu e fua loa le tapu ona ne i tupu se vaevaeaiga ma ni faalavelave, aua le faatagataga oti ae le i tupu se mea e oti ai. Ma o le mea moni lava, ua uma le taimi o mea na. Ae lelei foi se i aliali, se i o tatou manino ai i mea ia i loto. A o le mea moni lava e le tuulafoaiina e le Atua e ma tagata o lo o tauusiusi i lana amiotonu. A ua tatau ona faatino loa upu, fua le tapu. O le a alu atu foi le amataga o lenei tausaga faasolo i le taulotoaiga ma fano atu ai foi, ia o toso lava le fua tapu. Ia, si tama lea faatoa uma atu nei lana pese. O fea o fai ai? Fea o fai ai le mataupu i lea foi tamalii o le atunuu? E moni lava i ona uiga, e pei e vaai maulalo i ai tagata. A o le isi lea suafa tele o Atua, Tapuloa. A tuutuu foi le loloto ma tatou suesue i le afuaga o le suafa, o le alo o le Tuiatua. E ui lava ina tau atu Tuna ma Fata i le tuliloaga ua pauu nai alii, i le taumafaiga e alualu ese Toga ma lo tatou atunuu i taimi o la latou pule sauā, a o isi ia toa sa i ai i le fasiga o Toga i le po o le fiafia lea. Na tuliloa ai e au a le atunuu na taitaiina e le fanau a Feapo ia le matamataita o le sauā o Toga i na aso. Tapuloa ma lona uso, alo o le Tuiatua. A ua tatau ona fai se fuafuaga i sia foi tamalii o le atunuu. Po o fea o fai ai mea na fafau nei. Ua tatau lava ona liaina mai mea o le pogisa ina ia manino ma malamalama. A o le tatou polokalame lena o le Saafea o le Faioa mo le tatou atunuu i lenei aso. E i ai le manatu, ia, o le viiga o le Atua e foi pea ia te ia, ia pe afai sa outou maua se mafutaga fiafia i le tatou polokalame, ia pe a ua faamalieina foi la outou faafofogaaga i lenei po i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou ma le taumafai atu a la outou auauna. Ae malu ave i fale i lo outou finagalo se aleu o le auauna. Toe faafoi mai i Long Beach nei, ia, so matou le atoatoa. Ae o lenei po, ia, alofagia e le Atua taimi o malologa. Ia, le louloua foi o le tau ma le faaletonu o timuga, tatou faafetaia pea ia i so o se ala o lana foai. Ia, ae aoao ona o tatou faautauta ma matala, aua e le mailoa mea tutupu. Faaeteete, taimi foi o timuga ma le malulu, ia, ua o faatasi lava le flu ma le Koviti. Tau lava ona o tatou manatu lelei e tausia lo tatou soifua maloloina. Ia, a o lenei po, ia, alofa mai le Atua i lo tatou teteaga se i o tatou toe feiloai i se aso o muamua. A o outou auauna masani o le soifuaina ma Tuilaepa, ia manuia tele lau faafofogaaga. Manuia le taumafaiga i feau ma galuega o lenei vaiaso. Soifua ia. Aua le faa. I'm